Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Wa arsalahullahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira wa rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin. Aqulu bima qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah. Ulaika humul muflihun. Qala Allahu ta'ala fi suratil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Gohlom sempurna iman geutanyoe nyoe banmandum, sehingga Rasulullah nyang paling geutanyoe cintai. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisil ukhra, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqan Nabiyul Karim. Hana narit nyang leupah that jroh di awal penyampaian tausiah Maulid bak malam nyoe, melainkan saban sari sabe-sabe geutanyoe banmandum, geutanyoe pujoe sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang Maha Kuasa, Allah nyang Maha Menentukan. Ma syaa Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun. Peue saja nyang Allah keuheundaki pasti teujadi, dan peue saja nyang Allah tidak menghendakinya mustahil teujadi. Di antara keuheundak Allah, geutanyoe meurumpok bak malam nyoe lewat saboh acara nyang sangat mulia, yaitu perayaan Maulid Nabi bak thon 1442 Hijriah. Kiranya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan pertemuan geutanyoe bak malam nyoe jeuet keu seubab untuk meurumpok ridha-Nya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian di likot nibak nyan, salah meutaki salah, saban sabe geutanyoe mohon kepada Po teu Allah agar senantiasa dicurahkan untuk sidroe Nabi nyang rayeuk, untuk sidroe Nabi nyang paleng le mukjizat di antara le-le mukjizat beliau na nyang tahan sampai kiamat dunia. Na kheueh kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim. Sayyidul Mursalin, beliau adalah penghulu para rasul, sebaik-baik makhluk Allah, khatamun nabiyyin, penutup para nabi-nabi, manusia terbaik. Beliau adalah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang bak malam nyoe geutanyoe baca kembali riwayat udép beliau. Kiranya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kemampuan untuk geutanyoe bandum, sehingga geutanyoe mampu geutanyoe teuladani beliau dalam segala urusan. Salah dan salah lah untuk keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik keluarga nyang ka hana lé ataupun keluarga nyang masih hidup. Pada akhir zaman akan lahé segerombolan manusia, di mana awaknyan bandum dibenci kepada lôn, kheun Rasulullah. Para sahabat bertanya, "Kiban cara, ya Rasulullah? Droeneuh ka wafat, kiban cara ureuëng akhé zaman nyan dibenci keu droeneuh?" Rasulullah menjawab, "Awaknyan han mé di ulôn deungon cara awaknyan han mé dikalon keuturonan-keuturonan lôn pada akhé zaman." Barang siapa nyang hana mangat hati, nyang hana mencintai Rasulullah dan hana mencintai keuturonan Rasulullah, ureuëng nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang hana meurumpok syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kemudian hari. Na cerita beu. Óh watée Saidina Husein lahé, geucok lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuboh nan Husein. Óh lheueh geuboh nan Husein, Rasulullah neumong. Na ureuëng kalon, Rasulullah neumong. Padahai uroe nyan adalah uroe nyang paleng bahagia untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena cucu Rasulullah ka meutamah sidroe treuk. Nyang pertama Hasan, nyang keudua Husein. Neuteumanyong lé para sahabat nyang deuh neukalon Rasulullah neumong. "Pakon ya Rasulullah neumong? Padahai uroe nyoe uroe paleng bahagia untuk droeneuh, karena cucu droeneuh ya Rasulullah ka meutamah sidroe treuk." Neukheun lé Rasulullah, "Sayangkan lôn keu cucu lôn nyoe. Cucu lôn nyoe akan dikoh takue di kemudian hari, di saat lôn ka wafat." Para sahabat neuteumanyong, ureuëng nyang deuh kalon meunoe, "Soe poh, soe nyang sampai hati dikoh takue cucu droeneuh ya Rasulullah?" "Nyang koh takue lôn di saat lôn ka hana lé, ureuëng-ureuëng nyang hana meurumpok syafaat lôn di kemudian hari." Maka oleh karena demikian, Bapak Ibu sekalian, hana mencintai Rasulullah, hana mencintai keluarga Rasulullah, saban lagée awak nyang ka pernah dikoh takue Saidina Husein. Kemudian di likot nibak nyan untuk para sahabat Rasulullah banmandum. Ashabi kan nujum, sahabat lôn lagée bintang. Bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Sibarangkasoe tem seutôt sahabat lôn, niscaya seulamat donya akhirat. Kemudian di likot nibak nyan, rahmat maghfirah untuk alim ulama banmandum. Ulama awai, ulama dudoe, selaku penyambung risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh para nabi-nabi. Yuhibbuhum ahlus sama wa yastaghfiru lahum hayatan fil bahri ba'da mautihim ila yaumil qiyamah. Ulama nyan geunaséh asoe langét. Di mana malaikat-malaikat Allah nyang na di langét cinta dan kasih kepada ulama. ويستغفر لهم حيتان في البحر بعد موتهم إلى يوم القيامة. Ulama nyan yang dimohon pengampunan lé asoe laôt di saat ulama menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Ulama wafat, Teungku sekalian, kon manusia mantong bergerak. Eungkôt-eungkôt nyang na di laôt, nyang hana soe udeb keucuali Allah, bandum bergerak. Dileueng jaroe u langét, dimohon pengampunan kepada Allah untuk ulama yang telah wafat. Dalam thôn 1441, meusambung deungon thôn 1442 Hijriah, ribuan ulama-ulama Allah ditarik kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Baik ulama nyang na di Aceh ataupun ulama nyang na di luwa Aceh ban sigom donya. Maka bék bosan-bosan, ureuëng syiek sekalian. Geutanyoe memohon kepada Allah, kiranya Allah Subhanahu wa Taala dapat menggantikan kembali ulama-ulama yang ka wafat dengan zuriat keturunan geutanyoe. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين. Ya Allah, neupeujeuet kamoe, neupeujeuet aneuëk keuturonan kamoe bandum keu ulama Droeneuh nyang beuramal. من أشراط الساعة أن يرفع العلم. Sebahagian daripada tanda-tanda kiamat, Allah tarik kembali ilmu pengetahuan dengan cara Allah mewafatkan para ulama. Dengan cara Allah neupeubeuo manusia dalam rangka menuntut ilmu pengetahuan. Ta'ziman wa takriman, yang mulia, yang geutanyoe hormati, yang geutanyoe peurayeuk, gurée geutanyoe bersama, Walid selaku pimpinan dayah nyang na di sinoe, sekalian dengan gurée-gurée banmandum, sekalian dengan aneuëk santri banmandum, yaitu calon-calon ulama di masa yang akan datang. Yang mulia, yang geutanyoe hormati, yang geutanyoe peurayeuk, panitia pelaksanaan Maulid Nabi yang telah bersatu padu dengan masyarakat, yang telah bersama-sama dengan masyarakat neuboh pikiran semenjak tanggal perencanaan sampoe dengan malam nyoe, sehingga acara mulia nyoe ka terlaksana mulai buklam, meunoe uroe geutanyoe tutup bak malam nyoe dengan bacut tausiah dari ulôn tuan. Semoga jeuet keu peunawa eunteuk untuk geutanyoe sekalian. Dan ketua pemuda nyang na di gampông nyoe, sekalian dengan aneuëk-aneuëk muda banmandum, الدين في يد الفتى. Allah menitip agama nyoe dalam genggaman aneuëk-aneuëk muda. Bila aneuëk-aneuëk muda ka berjalan ke kiri, keselamatan agama pada suatu tempat tidak terjamin. Tetapi meunyoe aneuëk-aneuëk muda mantong bersatu padu dalam kebajikan, insya Allah agama selamat. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Bersatu padulah kamu sekalian dalam kebajikan dan ketakwaan kepada Allah. Jangan sekali-kali saudara bersatu dalam bermusuh-musuhan, dalam kejahatan dan bermusuh-musuhan. Maka oleh karena demikian, terima kasih yang tak terhingga kepada aneuk-aneuk muda nyang na bak teumpat nyoe. Karena pikiran mantong jernih, mantong neupike keu syiar-syiar agama, sehingga insya Allah mudah-mudahan agama geutanyoe agama yang suci, agama yang diterima oleh Allah, selamat. Insya Allah geutanyoe menghadap Allah dengan membawa iman dan Islam. Yang mulia panitia masjid sekalian dengan khatib masjid, imam masjid bandum nyang ka bersama-sama geutanyoe sehingga terlaksana acara bak malam nyoe. Dan ketua muslimat sekalian dengan muslimat bandum nyang ka berhadir. النساء عماد البلاد. إذا صلحت صلحت البلاد، وإذا فسدت فسدت البلاد. Ureuëng inong tiang nanggroe. Meunyoe ureuëng inong gét, gétlah nanggroe. Meunyoe ureuëng inong hana gét, rusaklah nanggroe. Adak barangkadoh manyang geutanyoe kerjakan kebajikan, meunyoe ureuëng inong dalam nanggroe hana gét, hana toe deungon agama Allah Subhanahu wa Taala, nyan kehancuran Islam pada tempat nyan cukup jauh. Maka oleh karena demikian, mudah-mudahan ureuëng-ureuëng inong inoe muslimah banmandum beupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala bahagian daripada mujahidah, bahagian daripada ureuëng yang memelihara agama Allah Subhanahu wa Taala. Dan yang terakhir kepada pengunjung dakwah bandum, muslimin, muslimat, nyang ka berhadir. Dan lom kepada pimpinan gampông nyang na di sinoe, perangkat-perangkat gampông, cerdik pandai tokoh masyarakat bandum nyang ka berhadir. Jadi, sigohlom ulôn tuan bahas ataupun sampaikan panjang lebar tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena mungkin meunyoe ureuëng-ureuëng agam ka that neuturi ulôn tuan, tapi meunyoe nyang inoe-inoe mungkin mantong kira ureuëng hana ka ureuëng mulod. Ulôn tuan hi man hana that göt. Meunyoe bak mulod. Galeh lôn duek lé that pun na hi wali nanggroe beuh. Nya, tang mangat paih meunoe tang. Ya. Ulôn tuan na janggot, tapi droeneuh bèk teumakot. Lagèe biasa. Acara geutanyoe bak malam nyoe tausiah Maulid Nabi. Thôn 1442 Hijriah. Na padeb-padeb boh alasan geutanyoe rayakan Maulid Nabi di setiap tahun nyang bak thôn nyoe jatoh bak buleuen Rabiul Akhir ataupun buleuen keupeuet dalam penanggalan kaum muslimin. Karena kalender lam donya nyoe le that. Kalender geutanyoe ureuëng Islam adalah kalender Hijriah, dimulai dengan buleuen Muharram, disudahi yaitu dengan buleuen Zulhijjah. Pertama, uroe nyang paleng göt, uroe nyang paleng göt untuk geutanyoe kaum muslimin adalah uroe ataupun malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makhluk terbaik adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sibarang rasa ragu-ragu tentang leubeh Rasulullah, iman ureuëng nyan dipertanyakan. Ma siwa Allah makhluk, nyang kon Allah makhluk. Bandum makhluk berhajat kepada Allah, dan Allah sekali-kali tidak berhajat kepada makhluknya. Di antara sekian banyak makhluk Allah, nyang jeuet makhluk pilihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah jelas neumarit dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Sekiranya hana lôn peugöt gata Muhammad, sungguh hana lôn ciptakan segala sesuatu. Meunyoe kon karena Rasulullah, laén hana sapeue na. Nyoe masalah phon. Sekiranya Allah hana neupeugöt Rasulullah, hana neuciptakan Muhammad, segala sesuatu hana pernah na. Termasuk tanyoe nyang bandum. Maka jelas dalam hadis lain, para sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, peue nyang paleng phon Allah ciptakan?" Makhluk pertama, Rasulullah neujaweueb, "Nyang pertama sekali Allah ciptakan na kheueh ruhi, roh lôn," bak saboh riwayat. Bak riwayat laén neukheun, "Nuri, nur lôn." Dari nur Muhammad, Allah menciptakan segala sesuatu. Dalam posisi ciptaan Allah, Muhammad yang pertama. Dalam urutan kerasulan, Muhammad yang terakhir. Muhammad geupeulahé lé Allah keunoe u donya, nyoe urutan keuneulheueh, sehingga la nabiyya ba'dahu, hana lé pangkat kenabian dan kerasulan sesudah Nabi Muhammad. Sehingga dalam i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah, barang siapa mengi'tiqad na mantong pangkat kerasulan dan kenabian sesudah manusia pilihan Muhammad, murtad. Lagée awak Ahmadiyah di India. Nyan awak Ahmadiyah nyan didakwakan si Mirza Ghulam Ahmad nabi sesudah Muhammad, dia kafir. Ya, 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 benar. Jadi, dalam urutan keunoe donya leubeh 25. Tetapi dalam urutan ciptaan Allah, nyoe Muhammad nyang pertama. Cerita aja dia, dia boleh. Amat mupat masalah. Ya. Sebelum Allah menciptakan segala sesuatu, Allah sidroe. Allah hana bertempat, kon lagée uroe nyoe didakwakan lé sebahagian kaum nyang mendakwakan Allah berada di langit ataupun Allah berada di atas aras. Nyan i'tiqad yang membawa kepada kufur. Sebelum Allah menciptakan segala sesuatu, Allah sidroe. Di mana Allah? Allah dalam ilmunya. Allah dalam ilmu Allah. Karena segala sesuatu nyang kon Allah, bandum makhluk. Masya Allah makhluk. Nyang kon Allah makhluk. Meunyoe nyang kon Allah makhluk, berarti yang diciptakan oleh Allah. Allah khalaq, tidak berhajat kepada pencipta, tidak berhajat kepada mukhassis, hana berhajat kepada tempat, hana berhajat kepada yang menciptakannya. Nyan itu. Nyan mi deungoe lé, nyoe malam nyoe hana lagu. Lagu ka seb bunoe, ka seb jra deungoe lagu. Ulôn ka bunoe umroh-umroh malam dua ipa. Sabab ka teulat, reuncana ék ceuramah malam nyoe poh 9.30. Poh 11 ka ya awai ju. Nyoe ka teulat dai, kon payah ta, ji lé upai nyoe. Nah, bukai lé. Neucok lé Allah Subhanahu wa Taala, neugeunggam lé Allah saboh cahya daripada cahayanya, neukheun lé Allah bak cahaya nyan, "Kuni Muhammadan, wa sammaituka Muhammadan, minka abda'ul khalqa wa bika akhtimur rusul." Neukheun bak cahaya nyan, "Ya Allah, beujeuet gata, wahai cahaya Muhammad, lôn boh nan gata, wahai cahaya Muhammad, dari gata lôn ciptakan segala sesuatu, dan deungon gata, wahai cahaya yang bernama Muhammad, ulôn tôb pangkat kenabian dan kerasulan." Jadi, meunoe keuneuk peugah. Nama Muhammad nyan, watée Allah menciptakan cahaya nyan, ka neuboh nan lé Allah. Óh watée eunteuk Aminah dan Abdul Muthalib seupakat neuboh nan cucoe geuh nyan, aneuk geuh nyan sibagai Muhammad, nyan instruksi dari Allah Subhanahu wa Taala, kon nama pilihan ureuëng nyan mandua. Kejadian lagée nyan, Bu. Ya. Jadi, bak boh nan Muhammad, eunteuk keu Rasulullah Muhammad, nyan kon nan ata geutanyoe mandua. Ka lheueh geupeurintah lé Allah, peurtiap bulan treun malaikat Jibrail, karena Aminah bak watée nyan dalam keuadaan sukacita, suami ka wafat, geukheun lé Jibrail, "Aminah, gata bék sagai gundah. Gata Aminah ureuëng nyang ka neukhusus lé Allah untuk mengandung, untuk neukandong sebaik-baik manusia." Jadi, neupiléh lé Allah Muhammad untuk mengandung sebaik-baik manusia. Maka sagai-sagai hana logis, ureuëng nyang kandong sebaik-baik manusia berada dalam neraka pada hari akhirat. Nyan murtad ureuëng nyan. Tumpang nyang jeuet saudara nyoe. Neudeungoe bukan, bèk dibi-dibi ilai. Meunyoe grah, pulah tau apa. Nyan ureuëng duek-duek lam meuseujid neuniet iktikaf. Pha bèk dilalau. Neuniet iktikaf, sahaja lôn iktikaf, sunat ateueh lôn karena Allah. Memang gampông Gajah ya dah. Na meuseujid, na dayah. Karena geupeugah lam hadis, u langét meublét-blét lhèe boh teumpat lam donya. Pertama masjid, kedua tempat ilmu pengetahuan semacam dayah nyang na di likot, nyang keulhèe rumoh-rumoh ureuëng malém, rumoh-rumoh ureuëng hafai Quran. Nyoe meunyoe taék u langét, meunyoe jeuet taék malam nyoe, taeu keunoe. Nyoe keu meuseujid cukôp peungeuh deuh keudeh, lagèe tanyoe kalon bintang di langét. Maka ilôn cukôp sempurna neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, tapi bèk mong. Masjid na, dan masjid lagak. Kon cilek-cilek. Alian na dayah, dayah ubé raya, kon cilek-cilek. Alian na teungku lam gampông. Nyan rumoh-rumoh teungku lam gampông meucahya di langét. Maka rumoh-rumoh teungku raya-raya, jeuet raya geuh cahya. Jadi, meunyoe rumoh teungku rumoh bantuan, cahya ubé. Maka ilôn beugöt rumoh, ka raya lôn tari, tapi pondasi tok. Lôn tanyong bak teungku gurèe lôn, "Teungku, rumoh lôn mleh-mleh, langét mleh-mleh, tapi hana that deuh." Sabab kalau gade. Jadi, tarék pondasi beuraya-raya. Leubeh-leubeh tanyong teungku-teungku. Saban teuk peunungku kon di rujak rumoh. Jadi amat sayang bèk-bèk. Jadi yo meuseujid nyoe cukup hayeue cahya geudeh, lagèe tanyoe kalon bintang. Hana rumoh-rumoh ureueng malém, pesantren lam gampông. Nyoe luar biasa nyoe tu. Cahya geudoh di langèt, lagèe geutanyoe cahya, geutanyoe kalon cahya langèt keunoe bumoe. Maka oleh karena demikian, sempurna sudah Allah neupeugöt droeneuh ureueng gampông Gajah nyoe dan sekitarnya. Maka syukurlah nikmat Allah Subhanahu wa Taala. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum," nyoe ingat, "wa la in kafartum," nyoe tadi ka deungkoh lé peugah nyoe. Dakwah jangan jih. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Sungguh nikmat Allah, meunyoe carông geutanyoe syukuri, Allah tambah nikmat laén. Teutapi meunyoe geutanyoe ingkari nikmat nyan, nikmat nyang kana Allah tarek, Allah gantoe deungon azab. Nyoe ingat, meuseujid nyang cukup indah lagèe nyoe, han tajak u meuseujid, nyan mengingkari nikmat, hana carông mensyukuri. Dayah ubé raya ka tapeugöt, tapi han tatem jak beuet, nyan mengingkari nikmat. Meunan lah kira-kira. Jadi nikmat Allah kon sabé-sabé bak geutanyoe. Nyoe bisa beurangkat nikmatnya. Meunyoe ureueng po nikmat hana pandai mensyukurinya, maka bersyukurlah ateueh nikmat nyang ka neuanugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Semoga Allah neutamah-tamah nikmat nyang laén untuk geutanyoe banmandum. Kemudian riwayat hadis, cerita bunoe, nur nyan. Neukheun bak nur nyan lé Allah, "Gata hai Nur Muhammad, ngon gata lôn mulai menciptakan segala sesuatu, dan ngon gata lôn tôb pangkat kenabian dan kerasulan." Makanya, Abu Uni sekalian, dari Muhammad lahé bandum-bandum makhluk. Dari Muhammad Allah menciptakan segala sesuatu. Meunyoe kon karena na Muhammad, segala sesuatu hantom pernah na, termasuk geutanyoe nyoe banmandum. Kemudian cahya nyang ka geuboh nan lé Allah Muhammad, laén lé pernah. Langèt gohlom na, laôt gohlom na, gunong gohlom na, makhluk gohlom na, malaikat gohlom na, sapeue gohlom na. Peue cit nyang kana? Muhammad. Neucok cahya nyang berbentuk tungkat, neukoh, neubagi lé Allah. Sa, dua, lhèe, peuet. Saboh neupeugöt aras, saboh neupeugöt Lauh Mahfuz, saboh neupeugöt kalam, saboh neukeubah bak aras. Óh watèe Allah neupeugöt Lauh Mahfuz, kemudian Allah neupeugöt kalam dari Nur Muhammad, Allah memerintahkan bak kalam untuk ditulis. Dikheun lé kalam, "Ma aktub, peue lôn tuléh?" "Tuléh lé gata kalam peue nyang lôn keuheundaki." Ikheun lé kalam. "Tatuléh kalam," ikheun lé Allah. "Peue lôn tuléh?" Geukheun lé Allah, "Tuléh lé gata, wahai kalam, peue nyang lôn keuheundaki." Ituléh lé kalam, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kalimat pertama tertulis bak Lauh Mahfuz, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Hana Tuhan nyang geutanyoe seumbah deungon seubeuna-beuna seumbah keucuali Allah, Muhammad utusan Allah. Nyan kalimat pertama meutuléh bak Lauh Mahfuz, laén hana sapeue lom tuléh. Nyan dum hebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam kehidupan geutanyoe nyoe, kalimat terbaik nyang geutanyoe ucap, "La ilaha illallah." La ilaha illallah, la ilaha illallah. Barang siapa na keumampuan di saat dalam sakratul maut mengucap la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syurga. Afdalu zikri, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Geuyue meuratéb beumeudarah daging deungon la ilaha illallah. Geuyue meuratéb beumeudarah daging deungon la ilaha illallah. Nyan ban cara meuratéb beuzikir deungon kalimah thayyibah, la ilaha illallah. Seukiranya keujahatan manusia ubé langét bumoe neupeuduek dalam céng siblah, tapeuduek fadilat la ilaha illallah lam céng siblah, sungguh brat timbangan nyang na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka ureuëng nyang ka dalam sakratul maut geuyue kheun, La ilaha illallah. La ilaha illallah. Geutanyoe bandum, geutanyoe jatuh dalam sakratul maut. Geutanyoe bandum akan geutanyoe hadapi saboh peperangan nyang paleng dahsyat. Peperangan deungon soe? Peperangan deungon Iblis sekalian deungon bala teuntranya. Awaknyan bak saboh saat akan dikeupong rumoh tanyoe habéh-habésan, supaya tanyoe meuhadap Allah deungon hana membawa iman dan Islam. Ya, ya, tanyoe na saboh peperangan treuk, walaupun nyoe nanggroe ka damé, na prang saboh treuk. Prang deungon Iblis. Awaknyan akan jijak rumoh nyoe ramé-ramé. Ajak-ajak. Oh, watée tanyoe jatuh, jatuh dalam sakratul maut. Peue nyang rampas di awaknyan, Iblis dan syaitan? Iman dan Islam. Bila iman dan Islam sanggob dirampas oleh Iblis, di saat tanyoe jatuh dalam sakratul maut, kehidupan tanyoe gagal gobah, neraka selama-lamanya. Naudzubillah. Hana nyang paleng berharga bak manusia, hana nyang paleng leubeh bak manusia nyoe kecuali iman dan Islam. Tanpa kelahiran Rasulullah, mustahil na iman dan Islam. Nyoe teungku sekalian. Droeneuh ureueng inong na deungoe? Oh, deungoe je. Ya, nyoe yue sapeue mantong ceuramah nyoe, yue sapeue. Nyoe ié na jijik lé, treuk puwoe na babôh jih. Teungoh ceuramah peue jijik lé. Droeneuh jijik, yue jih sampai tinggai. Nyang keuwéh-keuwéh pabéh mandum, tinggai yue mantong geulong aja. Ya, benar lah. Oka geudeh. Kangka. Geukheun lé Allah, kalam, lanjut. Teumeuleh lah. Teumeuleh lah. Ikheun lé Allah. Ikheun lé kalam. Ya Allah, peue lôn tuléh? Tuléh laju lagée lôn keuheundaki. Ituléh lé kalam. Umat Nabi Adam apabila bermaksiat kepada Allah, neraka. Umat Nabi Nuh apabila bermaksiat kepada Allah, neraka. Umat Nabi Musa apabila bermaksiat kepada Allah, neraka. Bandum akan ituléh. Trok bak umat Muhammad ituléh, umat Nabi Muhammad apabila bermaksiat kepada Allah, neraka. Apabila mengerjakan taat, syurga. Geukheun lé Allah, kalam, bék peusaban umat Muhammad deungon umat laén. Tuléh keu umat Muhammad, umat nyang berdosa, wa Rabbun Ghafur, Allah nyang Maha Pengampun. Ibalek tulisan lé kalam untuk menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ringkas cerita. Kemudian nur nyang bunoe geusangkot bak aras lé Allah, geucok, geubagi peuet lom. Neupeugét makrifat, neupeugét akal, cahya mata uroe, cahya buleuen, saboh neupeugét neukeubah. Saboh neukeubah. Neukeubah lom bak aras, meugantung saboh. Nur bunoe, 'oh lheueh neuplah-plah lé Allah, nyang teusisa saboh bahagian kecil. Neucok neugantung bak aras. Ka, Allah menghendak, Allah, 'oh lheueh Allah neuciptakan donya kosong. Allah neupiléh makhluk, sehingga pernah ditawarkan bak malaikat, "Malaikat, donya ka lheueh lôn peugét." Nyoe ciptakan donya. "Ya, malaikat, donya ka lheueh lôn peugét." "Oh, jih Allah, jih kamoe duek." Geukheun lé malaikat, "Oh, bék, lôn reuncana keuneuk peugét makhluk baru." Bak watée nyan nyang na makhluk, Iblis dan malaikat, bandua ureuëng nyan ureuëng mulia dalam pandangan Allah. Bahkan malaikat pernah geujak beuet-beuet bak Iblis. Bak watée nyan kon Iblis nan, Azazil, ureuëng nyang mulia. Neukheun lé Allah, "Azazil, malaikat, donya ka lheueh lôn peugét, tapi uroe nyoe mantong lôn kosongkan." Teumasuk gampông gajah ka na cit donya bak watée nyan. Geukheun lé Allah bak ureuëng nyan, "Lôn keuneuk peugét makhluk baru." Meungamuk Iblis. Iblis padahai ureuëng mulia. Anté Allah neukheun lôn peugét makhluk baru, idendeng. Na kai brok, idendeng. Malaikat hana geudendeng, geutawarkan lé malaikat, "Ya Allah, donya ka lheueh neupeugét kosong, jeuet kamoe duek, jeuet kamoe urôh donya." Geukheun lé malaikat, "Han pi peugét tanyoe cit, geurôh lé nyan geupeugah." Geukheun lé Allah, "Gata malaikat han sanggob taurôh donya, karena gata hana nafsu. Nanti meunyoe lôn jok donya bak gata, sapeue hana tapeugét? Gata sabat tugaih hari-hari meuratéb-ratéb. Meuratéb-ratéb, hana tapeugét talot, hana tapeugét jalan, karena awak gata jeuet tapeue, peue jalan." Takira jadeh geujok donya nyoe keu malaikat, hana sapeue na, meuseujid hana sapeue na, ita icong kayèe meuratéb-ratéb. Hanjeuet kheun Allah, bah lôn peugét manusia. Anté geupeugét manusia, neuhôi malaikat, malaikat pilihan. Jibrail, Israil, Mikail, geuhôi mandum, ban peuet. Meunoe. Gata hanjeuet taurôh donya, gata bah langét nyoe mantong. Nyoe langét nyoe hana peureulée kantô nyoe kantô jih. Tapi meunyoe donya nyan payah rawat jih. Payah peugét geudong macam mak göt. Lam payah peugét talut bacut anté lé ié bèk meudong ié. Gata han tapeugét tanya. Ya, ureueng cocok dak tanya. Sabab ureueng na nafsu ndre. Anté lé kalon bangunan gok raya-raya, peugét bak jih ndre. Ya, jak cok tanoh saat keudeh. Geujak cok tanoh bak malaikat. Phon geupeurintah malaikat Jibrail. "Jibrail, jak keunoe lé saya, ka treun keudeh u bumoe, ka cok tanoh saboh umpang, bri keunoe lôn peugét manusia." Beudôh Jibrail jak tanoh. "Assalamualaikum tanoh. Nyoe na lôn keu tanoh. Nyoe lôn peurintah Allah Subhanahu Wa Taala, geucok gata biôh, keumudian geupuwoe keudeh keuneuk peugét manusia." Ho keu tanoh. Anjir. Ilôn cukôp teumakot meunyoe nyan buet. Karena manusia nyoe anté geupeugah lé Allah, anté kalon anté bèrèh bandum. Na nyang hana bèrèh. Oh, watèe hana bèrèh, geutiek lam neuraka. Lôn anté bermasalah. Hanjeuet. Wah, Allah keudeh lôn bi lôn. Beudôh Jibrail meulapor bak Allah, "Ya Allah, hai tem tanoh." "Mikail, jak gata." Jibrail ceuet that, hana muphom jak, jak gata. Beudôh Mikail nyang meurumpok ngon tanoh. "Tanoh, geuyue cok gata saboh umpang, geuyue puwoe lé Allah keuneuk peugét makhluk baru." Kheun tanoh, "Hanjeuet, nyoe na troh Jibrail keunoe, saban lagèe gata peugah jih. Lôn lôn bi. Karena meunyoe lôn bi, eunteuk manusia nyan ipeugét nyang kon-kon." Ipeugah kon-kon, gadoh ngon chip meunteuk deh. Hana jak peukaru di inong gob. Macam-macam lah keujadian jih. Efek keu lôn, hanjeuet. Kheun tanoh, hai bi. Jadi payah peugah tanyoe niku, le dak ureueng dawa. Beudôh Israfil. Jak lom, tanoh, geuyue cok gata biôh lé Allah. Meudawa lom hanjeuet. Watèe dudoe Israil. Watèe dudoe malaikat nyan geuboh nan lé Allah, Malik Maut. Israil tajak gata that keudeh, tacok tanoh, tapuwoe keunoe biôh. Treun Israil nyang meurumpok ngon tanoh. "Assalamualaika, ya tanoh. Salam sejahtera ateueh gata, wahai tanoh. Gata geuyue kuet biôh, geuyue puwoe keudeh bak Allah, keuneuk peugét makhluk baru." Kheun tanoh, "Bèk. Makhluk baru lôn jaga." "Allah yue, Allah yue. Bèk ka meudawa." "Ada Allah yue, pi bèk." "Allah yue bèk keu utak kah tanoh. Nyoe peurintah Allah, kon keumauan lôn. Allah peurintah lôn, jak meurumpok ngon gata. Seumeuntara gata makhluk Allah, saban lagèe lôn. Bèk keu utak kah." Nyang Israil kha. Malaikat jih nyoe anté meudawa, tengok beukha bacut jih. Beuteuturot Israil nyoe. Bèk geureuntak ka syiek plueng jih, meunan jih. Geukot laju tanoh lam umpang geupuwoe. "Ya Allah, nyoe pat tanoh." Kiban man na meudawa, cukôp brat meudawa. Man tem meudawa bunoe kiban. Man tem meudawa, lôn meudawa cit. Lôn peugah peurintah droeneuh. Hai gata. Beuhe gata. Maka gata mulai saát nyoe lôn bi buet barô. Peue buet barô? Lôn tugaskan bak gata, singoh nyan manusia nyang akan tapeugét dari tanoh nyan, gata nyang peumaté, gata nyang tarék nyawa. Uman hanjeuet, ya Allah, meunyoe nyan tugaih, cukôp raya risiko. Meunyoe lôn tarék nyawöng aneuk jih, beungéh yah jih keu lôn. Hana peue-peue gata tajak mantong, lôn peuseubab mantong, lôn peutumpom yôh bak kulah, ya maté nyoe mantong. Hana peue teumako, jak oh jeuet nyan nyan. Ya, maka geujok lah buet keu Israil bak malam nyan sibagai peuncabut nyawa. Geupeugah lah Nabi Adam. Neupeugah Nabi Adam, ijak Iblih nyang hana setuju makhluk baru nyoe iputa sikeuliléng tanoh. Nyoe lagèe iputa. Iputa di sikeuliléng tanoh, irudah babah. Iblih memang bangsat. Sigohlom teulaknat jih ka bangsat. Irudah babah, fam irudah babah. Ateueh tanoh. Geuteupeue lé Allah, Iblih ka khianat, Iblih ka jeuet keu makhluk teulaknat. Geucok ie babah Iblih, geuklok bak tanoh nyan. Geupeugét keu bui dan keu asèe. Maka meunajis bui dan asèe. Geupeugét lé Allah dari ie babah Iblih. Maka geuboh tanda lé Allah keu geutanyoe, setiap nyoe na pusat, nyan meucit tanoh geuklok. Bandum asèe meunajis, keucuali asèe lam syeuruga singoh asèe aulia tujoh. Nyan hana lé meunajis. Lam syeuruga singoh na asèe saboh, asèe aulia tujoh. Asèe gampông hana lé lam syeuruga singoh. Asèe-asèe pungo nyang lam gampông nyan hana lé. Lam syeuruga saboh tok asèe, asèe aulia tujoh, lôn peugah yôh. Nyan koh deh. Aulia tujoh keu ureueng tuha. Ureueng nyang geupeugét keu aulia lé Allah hana syarat beutuha. Syarat geutaát dan gleh até. Asai ka gleh até, ka jeuet keu aulia. Malam nyoe na ureuëng beureuséh até, aulia geuboh nan lé Allah. Tujoh droe ureuëng, idroe di Raja Dakianus, iyue seumah droe. 18 thon umu, paleng tuha 25 thon aulia tujoh nyoe. Idroe di Raja Dakianus, disak lam peunjara, diyue kheun keu Raja Dakianus Tuhan. Nah, itu. Kamoe teutap meutuhan deungon Allah. Singoh, singoh ka jiteubiet surat dari raja untuk eksekusi mati tujoh droe aneuk muda nyan. Ikheun lé aneuk muda bak watée malam, "Hai, geutanyoe tagroe peunjara, kadang pih lolos, hana até maté ilée, jeuet ibadat-ibadat dua droe treuk keu Allah." Jadi peutaék peunjara cukup manyang. Meunyoe taék droe treuk ka maté cit. Ma dak taduek inoe ka maté cit nyoe. Nyoe tageureuek maté bak droe treuk, hana masalah daripada maté jak poh nyoe. Teubiet, ban tujoh lolos, ék peunjara. Anté geuék peunjara, ilée di asèe, inan ceurita asèe aulia tujoh, ilée di asèe. Ilée geucok aneuk batée lé aulia tujoh. Buang geurong asèe. Idong asèe dua pha. Ikheun lé asèe, "Bèk neurhom lôn teungku." Ikheun lé asèe, "Bèk neurhom lôn teungku," ikheun. "Lôn jak jaga droeneuh. Lôn galak that keu ureuëng nyang meutuhan deungon Tuhan Allah. Lôn pun lôn meutuhan deungon Tuhan Allah. Lôn asèe Raja Dakianus, tapi hana patéh jih Tuhan." Asèe teungku, gara-gara dijaga aulia masa lam donya, geupeutamong lam syeuruga lé Allah. Nyan asèe nyan. Peue lom geutanyoe ureuëng ka tem jaga aulia. Asèe-asèe geupeutamong lam syeuruga lé Allah, gara-gara jak keumiet aulia tujoh. Asèe ka hana gèt nan, nan nyang hana gèt, beuntuk nyang hana gèt. Tapi bisa tamong syeuruga gara-gara dibantu ureuëng-ureuëng nyang meutuhan deungon Tuhan Allah. Apalagi geutanyoe manusia nyang Allah ciptakan deungon sebaik-baik makhluk, deungon sebaik-baik beuntuk. Mustahil Allah han neupeutamong tanyoe dalam syeuruga Allah deungon sabab tanyoe mencintai ureuëng-ureuëng nyang saleh, deungon mencintai ureuëng-ureuëng nyang meutuhan deungon Tuhan Allah Subhanahu wa Taala. Maka singoh, anté neutamong lam syeuruga, meunyoe na meuwi asèe na saboh, bèk lorong nyan asèe blah tujoh. Asèe blah tujoh, asèe nyan hana tamong. Saboh tok. Tapi hana lé meunajis. Ka neubalek in lé Allah Subhanahu wa Taala. Keudeh lom. Ka tanoh bunoe. Nyan ceurita jih. Ka jeuet keu ureuëng. Anté ka jeuet keu ureuëng, Muhammad nyoe teulat di bak aras Muhammad. Muhammad berbentuk roh, Muhammad berbentuk nur, geucok, geupeutamong lam tanoh. Anté geupeutamong lam tanoh, geupeutamong Nabi Adam lam syeuruga lé Allah. Anté geupeutamong Nabi Adam lam syeuruga, bandum makhluk tunduk. Teumasok para malaikat, bandum watée geuyue sujud, sujud kepada Adam. Aba wastakbara wa kana minal kafirin, kecuali Iblis. Sehingga berbondong-bondong malaikat dalam syeuruga geujak kalon keuieng Nabi Adam alaihissalam nyang cukup meucahaya-cahaya, keuieng meucahaya. Sehingga malélah Nabi Adam lam syeuruga, uroe phon geutamong lam syeuruga, kana ureuëng kalon keuieng. Peugah Allah, "Ya Allah, nyoe peue teuma geurangan? Lôn cukup malée lagée nyoe. Meunyoe troh lam syeuruga nyoe lôn, lôn that ureuëng jak kalon barang likot lôn." Geukheun lé Allah, "Adam, kon geujak kalon keuieng gata, teutapi para malaikat lôn banmandum neujak kalon seubaik-baik makhluk, na kheueh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka lôn peutamong dalam keuieng gata." Muhammad ka lam keuieng Nabi Adam, sehingga itimoh cahya. Ya. Geukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, bék lam keuieng neupeuduek. Ya Allah, neupeuduek, ya Allah, bak talak." Geucok Muhammad Nabi akhir zaman, neulheuet lam keuieng neupeuduek bak talak. Sehingga cahaya talak Nabi Adam melebihi cahaya mata uroe bak watée nyan. Inan. Peunasaran Nabi Adam, malaikat bandum jak kalon talak. "Ya Allah, bék neupeuduek bak talak, bak aneuk jaroe neupeuduek, supaya lôn kalon kiban Muhammad nyan." Neucok Nabi Muhammad nyang na bak talak, neupeuduek bak aneuk jaroe minyok Nabi Adam. Óh watée neubeuet aneuk jaroe, Nabi Adam han sanggob neutatap Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena cahaya Rasulullah melebihi cahaya segala-galanya. Tersungkur Nabi Adam. Menyerahlah Nabi Adam kepada Allah. "Ya Allah, memang Muhammad luar biasa. Ya Allah, memang Muhammad sesempurna-sempurna makhluk droe." Han sanggob neukalon Muhammad nyang na bak teulunjuk Nabi Adam alaihissalam. Ringkas cerita. Bak saboh malam, bak saboh uroe, Nabi Adam teungoh geuduek-duek lam syeuruga, tidroe. Nyan deungoe, sidroe. Troh cicém dua boh. Jak meuayang-ayang, cicém inong saboh, cicém agam saboh. Muréh lam até Nabi Adam, "Ya Allah, sangkira lôn dua neupeugöt lagèe cicém nyan, sungguh bahagia." Nyang lakèe ngon. Maka idéh kon bak yah deuh kon nyang meulakèe ngon, troh ngon lakèe ngon. "Ya Allah, neupeugöt, ya Allah." Teungoh Nabi Adam, geuproses laju, "Ya Allah, neuteurimong doa." Geuleueb rusok Nabi Adam, blah wie. Sikrek. Geuleueb sikrek, blah wie. Maka tileueng rusok tanyoe, rot wie han sikrek. Nyan hana patéh, situ aja sikrek hai. Sidroe tu, nyang paleng pijuet hana patéh. Kan ya, hana patéh. Tanyoe tileueng rusok hana sikrek, tapi hana pih cacat. Allah operasi. Meunyoe dioperasi di Pak Citra Husada, mungkin ingat dia. Allah, nyoe na sikrek hana lé. Ci endre-endre. Ataupun yue baru je. Keupeue geucok tileueng rusok nyoe? Geupeugöt ureueng inong, Hawa alaihissalam. Maka geutanyoe dari tanoh, ureueng inong dari tileueng rusok. Droeneuh kamoe. Bèk kira utak droeneuh kamoe. Droeneuh kamoe, meunyoe meucok pulang tileueng rusok, mamon neuh. Geupeugah tileueng rusok geuwie, maka geupeugah, untuk tanyoe bi peulajaran keu ureueng inong, hanjeuet secara geureumpang-geureumpung, karena tileueng rusok geuwie. Meunyoe secara geureumpang-geureumpung, patah. Payah urot jih. Payah urot, payah keu lé umi, ya, meunan-meunan ka deuh. Droeneuh jalan data, memang ayeue data kuah nyoe data gun payah urot kan bacut-bacut. Padahai kuah keu hai tacom, tapi payah keu jak kaya. Karena tileueng rusok. Jadi, nyang teuh geubleut Nabi Adam, cerita teuh geubleut, karena Hawa. Geutanyong lé Nabi Adam, "Soe gata?" "Hai lôn Hawa." "Mana, dari pat gata?" "Dari inoe cit, syeuruga." "Man keu soe gata?" "Hai peue keu soe gata, kan hana ureueng laén, kan teuntèe kan keu droeneuh, kan lé hana meucarông sagai. Kan keu droeneuh." Ya keu. Oh, meunyoe keunoe jak aju. Hei aju lé Nabi Adam. Hai ureueng meunafsu jak nyan. Keunoe jak aju. Geuyue duek di sampéng. Oh, keunoe. Na proses jih. Jadi, hanjeuet beurangkaho, hanjeuet keunoe aju, duek aju, hanjeuet. Lôn na harga diri, hanjeuet beurangkaho. Payah meunikah lé. Nyan bak payah meunikah. Man kiban meunikah nyoe kiban peue leumeh. Oh, berlian jeuet keu piah Nabi Adam, meuhuntung bak piah. Nyoe piah jeuet lanjut droe jeuet. Tamé ureueng goblok ini mengandung nyoe. Oh, han, hai tem. Keunoe tawarkan intan berlian, hai tem. Hai tem Hawa, Hawa hai tem. Peue cit? Bersalawat kepada Rasulullah, Nabi akhir zaman, 1000 kali dalam satu nafas. Nyan dalam ayat. Geuyue meuseulaweuet keu Rasulullah Muhammad 1000 kali dalam saboh nafas. Brat jeulamé. 1000 kali. Memang wajar 1000 kali Nabi Adam rayeuk keu ubé tanyoe. Panyang mantong, 60 hasta, 30 meter. Lebar 20 meter. Ubé gantoe pati lah meunan lah. Rayeuk, rayeuk. Meunyoe tanyoe keu keureumpéng, keu keureumpéng. Meunyoe tanyoe meunyoe lé awak jameun, jipike keu ureueng. Ubé bidat tanyoe, ubé bidat. Ubé bidat tanyoe. Lah nafsu, dia keu keu ubé ti ureueng. Nyang ubé na ureueng. Tapi hai di ureueng ngon sabat tu nafsu. Hidup nyang ada kau itu mutu raya ayu. Mutu raya ayu, ayu ureueng. Sebab bak raya nyan janji. Meuseulaweuet tu, "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad." Mantong. 500 goe. Ho, rhot nafah. Geukheun lé Adam, kiban nyoe 500 berhasil. 500 singoh jeuet, nyoe tawoe jeuet beudeh jeuet. Jeuet cit keu awak. Maka di sinan jeuet mutang-mutang jeulamé. Karena bak indatu juga mutang. Nah, maka lôn peugah droeneuh aneuk muda. Meusé jeulamé 20 mayam, jok 10 lé. Eunteuk keurija sama bayeue. Jeulamé wajéb, nyan deungoe lé aneuk muda laju. Jeulamé wajéb. Wajéb mé jeulamé. Walaupun le di. Tapi jeuet mutang, meunyoe item nyang bersangkutan. Meunyoe han item, hanjeuet. Pakon han item, neupeugah gét-gét. Nyoe neupeugah eunteuk nyoe na keumeukoh lé lôn lé eunteuk tabayeue nyan, atau macam lah bayeue eunteuk ka tuha singoh jeuet cit. Pokok jih di sinan lah kejadian lagi. Kemudian ringkas cerita mengandung Hawa nyan, mengandung. 20 goe Hawa mengandung. 20 goe. 20 goe mengandung. Nyang keulheueh saboh hana keumba, sidroe tok, yaitu Nabi Syis. Óh watée Hawa mengandung keu Syis, berpindahlah cahaya nyang na bak Adam keu tuboh Hawa. Geutanyonglah lé Adam bak Allah, "Ya Allah, ureueng inong lôn cukup beuseri-seri uroe nyoe." Geukheun lé Allah, "Muhammad ka lam kandungan peurumoh gata." Nyang beuseri-seri nyan Muhammad, kon peurumoh gata. Lahirlah aneuk keulheueh Syis, bercahaya aneuk nyan dari ujong u keu ujong gaki. Hawa hana lé cahaya. Kali geutanyong bak Allah, "Ya Allah, aneuk lôn ka bercahaya-cahaya, sementara peurumoh lôn ka gelap kembali. Muhammad ka dalam seubi aneuk gata." Tapeusan siat bak aneuk gata, apabila jih dikeubah Muhammad nyan bak ureueng inong, piléhlah ureueng inong nyang suci, piléhlah ureueng agam nyang mulia. Maka Nabi geutanyoe hantom geukandong, keuturonan Nabi geutanyoe hantom dikandong lé ureueng inong nyang hana suci, dan hantom berpindah Nabi geutanyoe dari sulbi sidroe ureueng keu sulbi ureueng laén, keu ureueng nyang hana mulia. Berpindah tanyoe Nabi Muhammad. Sampai trok bak Nabi Ibrahim alaihissalam. Óh watée Nabi Ibrahim ditot lé Namrud, han tutoe. Pakon han tutoe? Muhammad ka dalam sulbi Nabi Ibrahim alaihissalam. Karena menghormati Muhammad nyang na dalam sulbi Nabi Ibrahim, han tutoe Nabi Ibrahim. Maka sekiranya Nabi Ibrahim berhasil dibakar lé Namrud, Muhammad hana. Karena ka tutong bersama Ibrahim. Kemudian berpindah Muhammad nyan, berpindah, berpindah. Trok bak Ilyas, keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilyas, keturunan Nabi, oh, dia geujak, geusu lam gereja. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lam sulbi musu, lam keuieng. Nyan keuieng-keuieng tanyoe, peue na neudeungoe. Baroekah na teliti, na info nyan keuieng. Lalu mo'ong tiga, nyan meurua. Tiga lagèe mo'ong, ada jak mo'ong tu, nyan berarti awak pajoh manok kan. Ataupun na Allah tiga tu lam keuieng, mungkin nyan teungku-teungku ataupun ureueng-ureueng jak peue lah. Beuna lah kira-kira. Tapi dia hana teliti nyang kali tu. Hana tong tadeungoe meusigoe. Kemudian Muhammad itreun bacut-bacut. Ringkas, trok bak Hasyim. Hasyim, ayah Abdul Muttalib, nyan cukup aneh lom teujadi. Nanti Hasyim lewat, ikheun lé aneuk batée, "Ya Hasyim, sayadharu fi sulbika nabiyyun wa khatamun nabi." Hasyim, lam sulbi droeneuh na nabi, dan nabi nyan peunutup para nabi-nabi dan para rasul. Hasyim. Hasyim lahé aneuk Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nama aslinya Syaibatul Hamdi, mak geuh di Madinah. Abdul Muttalib rayeuk di Madinah, ureueng Madinah mak geuh. Wafat Hasyim ayah geuh, geujak cok lé adoe Hasyim Muttalib na. Geujak seutôt. Karena na beurita, polem nyan na geumeukawen di Madinah. Ramé aneuk miet, teumasok nyan Abdul Muttalib. Geucok u Madinah, geupuwoe Makkah. Oh, watée karab trok Makkah, iteubiet cahya dalam tuboh Abdul Muttalib. Sehingga Makkah nyan meucahya sigohlom beungoh. Beungoh. Iteubiet ureueng Makkah, ureueng Makkah bak malam nyan, jak seutôt cahya nyan. Meuteumé bak Muttalib geumé aneuk miet sidroe. Geukheun lé Muttalib, itanyong lé ureueng Makkah bak Muttalib, "Nyoe soe aneuk?" "Nyoe hamba lôn," geukheun lé Muttalib. Maka diboh nan keu ayah Abdullah, Abdul Muttalib, hamba dari Abdul Muttalib. Geupuwoe lah Abdul Muttalib ataupun Syaibatul Hamdi Makkah. Trok keudeh meukawen. Jadi, ureueng inong Abdul Muttalib ureueng Makkah, mak Abdul Muttalib ureueng Madinah. Geumeukawen. Oh, watée geumeukawen ringkas cerita, na aneuk ramé aneuk Abdul Muttalib, troh 16 droe. Maka ureueng ramé-ramé aneuk miet nyan ureueng hebat-hebat uroe akhirat. Ureueng dikit aneuk miet nyan ureueng teungingi uroe akhirat. Maka itu beramé-ramé aneuk miet. Ci kebanggaan Rasulullah bak ramé keturunan geutanyoe. Di antara lé-lé keturunan geutanyoe, jeuet keu teungku saboh, jeuet keu awak Abdul Rasyid saboh, jeuet keu awak mat nanggroe saboh, atau peue, jeuet keu ureueng peubuat-peubuat ureueng saboh dukun. Dukun baik bukan kana jin bak tuboh sakét. Nyan tu jeuet nyang saboh macam-macam lah. Oh, lheueh nyan mi sekalian, aneuk keuneulheueh Abdul Muttalib laén. Meulaén Abdullah. Nyan Abdullah nyan watée lahé geuh, jiteubiet kasturi. Sehingga hana leukang-leukang kasturi nyan bak Abdullah. Maka Muhammad karab trok nyan. Hana leukang-leukang kasturi. Sehingga beudôh cahya setiap saat bak tuboh Abdullah. Maka terjadilah fitnah sebagaimana yang ka pernah terjadi fitnah bak masa Nabi Yusuf. Yusuf, andai kalon lé ureuëng inong, hana gob. Teusungkur mandum ureuëng inong. Maka terjadilah fitnah terhadap Nabi Yusuf, mak-mak angkat geuh galak keu Nabi Yusuf. Pakon? Karena hantom pernah geubayang, hai geubayangkan rupa Nabi Yusuf. Sehingga awak Mesir nyan, "Ma hadza basyarun illa malakun karim." Nyoe Yusuf kon manusia, tetapi Yusuf nyoe malaikat. Nyan, nyan Yusuf nyang geupeugah dari Muhammad. Muhammad melebihi Yusuf. Bahkan Muhammad han rubah ureuëng watée kalon Muhammad. Karena keusempurnaan Muhammad itu nyan Yusuf. Meunyoe hana Yusuf, han tanggong sidroe ureuëng pih manusia ditatap Rasulullah. Karena hai jong bayangkan rupa Rasulullah. Maka disembunyikan lé Allah masa lam dunia, uroe akhirat neupeunampak mandum. Pajan ureuëng jipeugah pengakuan Muhammad ngon Yusuf, "Hai Muhammad," dalam syurga. Nah, lagée nyan deungon cerita nyoe. Jadi, ilét-ilét Abdullah lé aneuk nyoe, ilét-ilét. Keu ilét-ilét droe, maksud kan? Andai kalon, Abdullah ayah Nabi hantom na bak ureuëng laén. Jadi, sehingga ureuëng inong Mekah menarik keu Abdullah. Sampai peugah dengan cara nyoe, ya, beumeukawen Abdullah. Jadi, geucok sikap lé Abdul Muthalib meukawen. Umu Abdullah bak watée nyan 25 thon, bak saboh riwayat, riwayat laén 20 thon. Meukawen. Geujak mita ureuëng inong, meuteumé aneuk Teungku Hasyim, yaitu Aminah, calon mak Nabi. Geupeukawenlah Rasulullah, oh, geupeukawenlah Abdullah deungon Aminah lé Abdul Muttalib. Wajéb geutanyoe jikheun. Bandum pernikahan indatu Nabi ateueh syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa datang keraguan yang bahwa pernikahan indatu Nabi kon ateueh syariat, murtad. Dia kafir. Bandum keuturonan Rasulullah geumeunikah ateueh syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajéb geutanyoe iktikeuet lagée nyan. Bandum keuturonan Rasulullah, mulai Nabi Adam sampai dengan Abdullah, ureuëng nyang neupeulihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana meusidroe keuturonan Rasulullah geuseumbah beurhala dari masa ke masa, hana pernah terjadi. Karena bak akan lahé pangulée alam, sebaik-baik makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, nikahlah Abdullah dengan Aminah. Dalam seketika malam Jumat pertama bulan Rajab, mengandung Aminah. Mengandung Aminah. 2 buleuen Aminah mengandung, wafat Abdullah di Madinah. Sedih that, Teungku sekalian. Maka Rasulullah ka yatim dalam kandungan. Jadi, posisi yatim nyan ka leubeh awai Rasulullah rasakan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabe-sabe neupeusan keu geutanyoe, geuyue gaséh aneuk yatim, geuyue sayang aneuk yatim, geuyue bantu aneuk yatim. "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Lôn bersama ureuëng nyang tem bantu aneuk yatim lagée nyoe dalam syurga. Maka, Teungku sekalian, meunyoe na aneuk yatim lam gampông, sayangi awaknyan, bantu awaknyan. Pakon? Meunyoe ka tabantu awaknyan, saban lagée ka tabantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Aminah ban geudeungoe Abdullah ka wafat. Ie mata Aminah hana putôh-putôh teubiet karena ingat that keu Abdullah. Maka geuhibur Aminah lé Jibrail. Geujaklah Jibrail. Geujaklah Jibrail bak Aminah, "Aminah, gata bék gundah, bék susah, karena gata ka neupeumulia lé Allah untuk neuyue kandong sebaik-baik makhluk Allah, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malam 12 Rabiul Awal, malam nyang dipreh-preh lé penduduk bumi. Geudeuk, malam 12 Rabiul Awal, malam nyang dipreh-preh lé penduduk bumi. Alam raya bergembira dalam rangka menanti datangnya malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meutuléh lam kitab Taurat. Peue meutuléh lam kitab Taurat? Sesudah Nabi Isa alaihissalam nyang na tersisa sidroe teuk nabi. Nabi nyan bernama di dunia Muhammad, meunyoe di langét deungon Ahmad. Malam kelahiran Nabi keuneulheueh nyan, yaitu malam bergerak bintang. Apabila troh teuka malam, bintang di langét bak malam nyan bergerak di plueng-plueng dari timu ke barat, dari barat ke timu, nyan menandakan nabi penutup ka lahé. Prediksi Bani Israel ataupun prediksi kaum Yahudi, nabi akhir zaman pun awaknyan. Awaknyan sangat mengharapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih nabi akhir zaman dari bangsa Israel, karena kebanyakan nabi yang telah diutus oleh Allah berasal dari bangsa Israel. Tetapi pangkat kenabian dan kerasulan kon iteubiet lewat pemilihan umum, kon iteubiet lewat pemilihan yang dipeugét lé manusia. Walam takun nubuwatun muktasabah, walau raqqa fil khairi a'la atabah. Bék gata kheun pangkat kenabian dan kerasulan ata diusahakan, walaupun ureuëng nyan ibadat ka setinggi langét. Ituléh lam kitab Taurat, boh idong nabi akhir zaman nyan lagée nyoe, warna kulét lagée nyoe. Nyan bak malam nyan hana sijuek dan hana seu-uem. Binatang liar nyang na di gunong akan jitreun lam gampông, ijak peugah haba ngon manusia. Ikheun lé awak Yahudi. Jadi, donya bak watée nyan kosong dari kenabian sesudah geuangkat lé Allah Nabi Isa ke langét enam abad ataupun 600 thon leubeh kureueng sekalian. Jadi, awak Yahudi awak jai peugah dan pernah diancam bangsa lain Yahudi. Ingat awak tahu itu. Watée lahé nabi akhir zaman, kamoe akan kamoe perangi awak bersama nabi akhir zaman. Prediksi Israel ataupun prediksi Yahudi, nabi akhir zaman pun dari Bani Israel. Allah hana neupiléh nabi akhir zaman dari Bani Israel, tetapi Allah neupiléh nabi akhir zaman dari bangsa Arab, suku Quraisy. Awak Arab hana jipreh nabi sekalian. Saban lagée ureuëng Aceh bak watée nyan hana jipreh nabi. Karena hana mungkin. Awak Arab hana mungkin. Sesudah Ismail, hantom pernah ureuëng jeuet keu nabi. Maka hana preh lé. Dari zaman kiamat tanyoe hantom pernah ureuëng jeuet keu nabi, hana preh lé. Awak Arab hana peue-peue, hana preh, hana preh nabi. Tuhan lahé, lahé, pang pilih, pilih ya Allah. Tapi awak Israel sangat mengharapkan nabi akhir zaman bu dari awaknyan. Bah ya peugah. Peue peugah? Hai, hai bangsa kamoe. Meunyoe nabi akhir, meunyoe bintang di langét ka bergerak bak saboh malam, nyan nabi tanyoe ka lahé. Maka datanglah malam 12 Rabiul Awal. Bergeraklah bintang di langét. Iplueng-plueng bintang dari barat u tunong, dari barat u timu, dari barat u tunong. Iplueng bandum. Ban simalam iplueng bintang. Ban simalam iplueng. Binatang liar nyang na di gunong bandum iplueng gampông. Ijak meungon ngon manusia. Ubena alam raya bandum bergembira. Allah memerintahkan bak malam nyan malaikat nyang na di langét yue trôn keunoe bumoe. Sehingga Masjidil Haram bak malam nyan meutindeh ureuëng nyang berpakaian putih, meutindeh. Iblis nyang ka u likot bersama dengan aneuk buah jih syaitan sanggup diterobos langét. Iblis jeuet langét, sampai langét keutujôh jih kamoe. Pakon? Karena awaknyan idéh tinggai awai. Idéh tinggai. Maka idéh tinggai ka jiteupat pintoe. Meuseu tanyoe, meuseu, peue meuseu, lam pemerintahan. Kon cukup carông-carông ureuëng meuseu. Tapeucat treuk, nyan keuh bahaya ureuëng tapeucat nyan. Cit ka jiteupat mandum. Leubeh-leubeh tanyoe, tanyoe na tapajoh yue rukok ngon jih. Nyan cit bongkar aju-aju. Jadi bak malam nyan jih, watée Iblis troh langét pertama, na ureuëng trom, pham itrom, rhot bumoe. Mengadulah syaitan keu Iblis, bos jih, "Bos, nyoe malam nyoe na peue-peue." "Pakon?" "Lôn, kamoe bandum ka padub goe kamoe keuneuk ék u langét, tapi bak langét phon kamoe lagée na ureuëng trom." Nyan nyang ka paloe kheun Iblis. Nyan na peue-peue. Sikeulileng donya dah, peue na meuteumé. Keulileng lé Iblis, dikeulileng, meurumpok di Masjidil Haram. Masjidil Haram, sikeulileng Masjidil Haram putéh. Ureuëng tindeh-tindeh, malaikat pakai putéh mandum. Putéh mandum. Beudôh syaitan ijak bak Iblis. "Bos, ka lheueh kamoe keulileng donya. Peue na meuteumé?" "Di Masjidil Haram putéh. Ureuëng putéh-putéh meutindeh, meulapéh-lapéh." Ikheun lé Iblis, "Musoh ka lahé." Ikheun lé Iblis, "Musoh ka lahé." Jeuet lé Iblis, "Muhammad, Muhammad," kheun Iblis, "Musoh ka lahé." Nyoe peue nyang ka lheueh geutanyoe ciptakan beurokon, peue nyang ka lheueh geutanyoe program keu peunduduek bumi, bandum reuloh lé jih, nyang tirayeuk jih. Nyang tirayeuk aneuk manyak lahé nyan. Mantong jih hai reuloh buet tanyoe. Nabi akhir zaman Muhammad. Keunan ka deungoe, rakan awak kah, oh, na lôn deungoe. Meunyoe jih laén, jih laén. Ikheun lé Iblis. Nah, meuhan berarti ka sijak lé ka teuk di Makkah. Ka nyoe jih. Jadi, keumuciek lah Iblis bak watée nyan. Kong raya keumuciek. Ikeumuciek, meunyoe geutanyoe deuh tadeungoe, peunduduek bumi deuh tadeungoe, maté. Pakai keumuciek. Awaknyan meunyeusal ateueh keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada jih Muhammad nyan bèk lahé. Pakon? Meunyoe lahé Muhammad, reuloh program mandum. Ya, ikeumuciek Iblis luar biasa. Tok Iblis bersama dengan syaitan-syaitannya yang menjerit di malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahirlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disambut oleh para malaikat di rumoh yang cukup sederhana di sebelah Bukit Safa dan Bukit Marwah. Hana ureuëng agam, rumoh meusidroe. Beudôh Suwaibah Aslamiyah geujak seutôt ureuëng agam, Abdul Muttalib dan Abu Lahab. Meurumpok phon Abu Lahab, geukheun lé Suwaibah Aslamiyah, "Abu, aneuëk Abdullah ka lahé. Inong peue agam?" "Agam." "Alhamdulillah," kheun Abu Lahab, "gata merdeka. Lamiet nyan, gata merdeka. Lôn seunang hati, lahé aneuëk Abdullah, gata merdeka. Gata tapeususu si Muhammad, aneuëk Abdullah, takot Aminah han ék peususu." Maka ureuëng peususu Nabi, pertama mak geuh, kedua Suwaibah Aslamiyah, nyang keulhée Halimatus Sa'diyah. Ban lhée ureuëng nyan asoe syeuruga. Deungoe, ureuëng peususu Nabi lhée droe. Mak geuh, 9 uroe 9 malam tok, hana leubeh. Kemudian Suwaibah Aslamiyah sibuleuen. Kemudian Halimatus Sa'diyah sampai 2 thon. Ban lhée lam syeuruga. Pendapat sahih, ureuëng nyang menyusui Rasulullah bandum asoe syeuruga. Mak Nabi wafat sebelum Nabi jeuet keu rasul, geuboh nan zaman fatarah. Ureuëng udeb dalam zaman nyang kosong dari kenabian dan kerasulan, han geuadeb lé Allah. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Kamoe hana kamoe adeb saboh-saboh kaum sehingga kamoe kirim seorang rasul. Na pendapat dalam Islam. Na saboh aliran dalam Islam. Senantiasa awaknyan difatwa, mak Nabi, ayah Nabi, bahagian daripada penghuni neraka. Nyan cukup keliru, bahkan membawa kepada murtad. Mak Nabi, ayah Nabi, ureuëng udeb dalam zaman yang kosong dari pangkat kenabian dan kerasulan lam syeuruga. Suwaibah Aslamiyah meuteumé meuucap, "Asyhadu an la ilaha illallah," sesudah Nabi jeuet Nabi. Halimatus Sa'diyah geujak keulayi bak Rasulullah. Di saat Rasulullah ka geulantik jeuet keu rasul, geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lhée droe ureuëng teupeu Nabi, ban lhée droe umi sekalian dalam syeuruga. Nyoe etika. Bék salah-salah pengajian tanyoe, membawa kepada reuloh etika tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kamoe pat ni. Hai, kamoe pat. Jadi, peue keusimpulan jih di sinan? Peususu aneuëk miet hana wajéb sabe-sabe lé ureuëng inong. Asai ka na padé-padé uroe ka jeuet, hana nyang jeuet tapeuupah bak ureuëng laén dan jeuet teuupah lé ureuëng inong. Inoe kan ka hana lé. Peulom lahé aneuëk miet sidroe saboh, sidroe saboh, jika hana itu mungkin ya ureuëng inong. Itu mungkin ni, tanyoe ureuëng agam hana buet teungku, mita péng tok. Ci peugah buet laén peutra. Mita péng tok. Nyan pih nyang teumu. Tanyoe buet mita péng tok. Hana leubeh banyak. Ureuëng inong ijaga aneuëk, meunyoe kon kareuna ma jih han udeb manusia. Ubé bloe kuat ureuëng teulahé. Nyoe ubé noe teulahé. Nyang peuratéh, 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 peuratéh ka rayeuk. Geutanyoe meusigoe hana tarah ngieng aneuëk miet dan ék aneuëk miet. Meusigoe hana. Meusigoe hana. Tapi ureuëng inong teukalon ék aneuëk miet lagée kalon donat. Galak geura, galak. Tanyoe berarti imoe aneuëk miet malam-malam. Ureuëng inong nyang peue, tanyoe taéh. Hana peue tanyoe mita péng tok. Nyoe padahai hana peugah nyoe. Mai ka tapeugah cit, sidroe bék nyan. Mita péng tok. Maka ureuëng inong hana teudeuk-deuk ureuëng keuhai. Meunyoe ipeusabe buet, payah cok silau kan. Ikeu meunoe. Nyan aneuëk droe ka limong boh, soe susu. Padub na bayeue. Nyan aneuëk ka limong boh. Saboh-saboh lôn raék 55 thon umu. Limong boh 25 thon lôn raék nyan. Padub bayeue. Meunyoe tanyoe raék aneuëk miet, saboh 100 ribée tarakée sigoe rhah. Tapi ureuëng inong hana. Maka kareuna le that buet ureuëng inong tabandeng deungon buet geutanyoe agam, Maka geuyue peulahra ureueng inong, geuyue jaga ureueng inong, han geubi marah-marah ureueng inong. Walaupun ureueng inong na meungom-ngom beu, lagèe radio hana paih jaringan. Nyan biasa. Karena tuleueng bengkok bunoe. Tuleueng keue, tuleueng bengkok. Jadi, bèk geutanyoe biôh-biôh ka, bèk. Nyoe na cerita biôh, mungkin jeuet keu ubat. Nyoe ci deungoe mi. Ata jih kalau habéh. Jeuet keu ubat kadang. Na aneuk muda. Nyan aneuk muda lagèe droen cit. Idhôt lé ureueng inong habéh. Ikheun keu gobnyan macam-macam, sehingga ureueng inong keuluwarga nyan beungèh. Brat beungèh. Jadi hana ituho jak lé bak presiden jak. Kon bak Jokowi watèe lah droeneuh. Bak Amirul Mukminin Umar bin Khattab keunan jak meulapor karena kejadian bak masa nyan. Ban troh keudeh bak rumoh Umar bin Khattab. Lam rumoh Umar bin Khattab ngon mok karu. Umar bin Khattab teungoh diseurang lé ureueng inong, teungoh idhôt. Tapi hana geuseuôt, meusikrek hana geuseuôt. Seungab kheueh. Keunan tanyoe tadeungoe-deungoe Umar bin Khattab kha, kon i rumoh kha. Nyan i rumoh hana kha nyan. Hana troh meulasah tadi. Meunyoe di rumoh kha troh meulasah ka sangkup. Meubalek. Troh meulasah lam meuseujid, na rapat meuseujid ataupun na rapat peugöt maulid, meusikrek peundapat hana tajeuet beuteubiet. Meunyoe i rumoh nyoe peue nyang na keunong sipak. Nyan tanyoe. Umar bin Khattab hana seuôt. Ideungoe lé aneuk muda nyan, pakon hana seuôt. Sedangkan ikheun ka han jeuet tateurimong lé. Ibeudôh aneuk muda ibalek arah. Jak woe, bèk talapor lé, malèe tanyoe lagèe nyoe. Dum inong presiden pih lagèe inong tanyoe. Jak woe. Até ibalek, meukireuh-kireuh aneuk batèe deuh deungoe lé Umar bin Khattab. Geuhôi aneuk muda nyan, aneuk muda dong lé. Dong, geuhôi, peue keunoe? Lôn jak keunoe, lôn meujak, na saboh masalah keuneuk jak lapor. Peue talapor? Ureueng inong lôn brôk that akhlak. Dikheun keu lôn beurangkapeue. Tiep uroe dikheun-kheun keu lôn, dikheun keu lôn. Hana paih lé, hana jeuet tadeungoe. Man pakon hana kalapor? Hana lôn lapor lé, hana lôn teujeuet. Pakon? Karena ureueng inong droeneuh, bacut taho ngon inong lôn. Dum inong presiden lagèe nyoe, peue lom inong rakyat, ka jeuet lah keudeh nyoe. Oh, meunoe dong lé. Nyoe peugah haba peuet mata lé. Deungoe lé. Ureueng inong si ageng model. Lagèe produk jih. Lagèe ureueng inong, adak dan dalem pèk-pèk jih. Karena pèk-pèk nyan pakaian ureueng inong. Ureueng inong nyang hana pèk-pèk, ka ureueng inong guna. Ureueng agam. Alèh nyan hék tanyoe ngon hék ureueng inong. Yoh, hék that ureueng inong. Maka karena kan hék that ureueng inong nyan, maka beurayeuk saba. Ureueng han jeuet keu ureueng saleh, meunyoe gohlom ék saba keujahatan nyang timoh bak ureueng inong. Nyang ngon muda nyan, nyoe, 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 nyoe. Maka oleh karena demikian, tanyoe pun lagèe nyan. Uroe nyoe kan tiep thôn itamong peukara keudeh bak mahkamah syariah, macam-macam tu. Ureueng teumalek, ureueng fasad dan sebagainya. Jadi, tanyoe dalam kehidupan nyoe hana nyang sempurna. Maka geutanyoe peugöt, geutanyoe baca, mangat jih geutanyoe teuladeng Rasulullah. Rasulullah troh bak geuphok kayèe na. Geuphok kayèe, geuphok kayèe Rasulullah. Kayèe geuphok. Peubuet, geuseumeurah Rasulullah. Bèk tapike Rasulullah hana pangkat nyang paleng manyang keucuali pangkat Rasulullah, tapi geuseumeurah. Hana geuphok kayèe. Hana geuadèe bajèe, geurhah bajèe-bajèe ureueng inong. Kiban Rasulullah. Nyan taturot, tapeugah mandum mangat taturot lagèe-lagèe nyan. Nyoe mandum tang hana teungoh dah. Berarti reuloh mandum tahu dia. Berarti reuloh mandum. Geuphok kayèe. Watèe jula malam geuwoe hana geubuka pintoe lé Khadijah, dong mi lé Khadijah bak trah geuh. Han geupeukaru ureueng inong. Geutanyoe kon lagèe takumucie deungon Honda, "Assalamualaikum." Keu ureueng inong, teukeujot ureueng inong, jak buka. Bèk neutem. Nyang nyoe popo lhèe malam geuwoe bak bedroom nyan luwa tanyong kaméng. Hana ada. "Laqad kana fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguhnya bak Rasulullah contoh yang baik untuk sama-sama geutanyoe teuladani. Berumah tangga, bermasyarakat dan sebagainya. Paleng beuhe Rasulullah, tapi paleng gaséh sayang Rasulullah. Ureueng dia nyang kalon lé Rasulullah. Bak saboh uroe, na ureueng seudeukah ulèe kaméng keu Rasulullah. Geutanyong bak Aisyah, "Ante ka ngon Aisyah?" "Aisyah, nyoe na ureuëng seudeukah ulée kaméng." "Kiban Aisyah?" "Kiban bak droe, ya Rasulullah?" "Meunyoe bak lôn payah tameuseudeukah keu ureuëng laén, takot ureuëng laén hana ulée kaméng nyoe." Geucok lé Rasulullah, geumeuseudeukah keu ureuëng laén. Para sahabat pun lagée nyan, han pajoh, geumeuseudeukah keu sahabat laén. Sahabat laén meuseudeukah lom keu sahabat laén. Sehingga meuputa-puta ulée kaméng nyan diwoe lom bak Rasulullah. Geukheun lé Rasulullah, "Ya Aisyah, ulée kaméng jameun ka iwoe lom keunoe." Kiban murah Rasulullah. Maka termasuk penyakit yang sangat tercela dalam Islam, bakhil, kriet. Ante pakat ka harôh meuleuet ka peugah bid'ah. Kriet, kriet, maté kafé. Lhée peukara membahayakan iman. Pertama, bakhil, kriet. Keunan ikheun-kheun kriet lagée si Ali di dia. Ilôn lôn deungoe-deungoe bak gob, ilôn lagée mah di dia. Nyan dan lôn deungoe-deungoe lagée lhée nyoe hom. That kriet kah lagée si Ali di dia. Kan si Ali uroe nyoe bèk teuka lôn. Si Ali jameun masa kerajaan Aceh. Keunan sidroe ureuëng kriet that nyoe. Jadi ureuëng-ureuëng kriet bahaya. Watée-watée kamoe bak keu ié. Keudroe geuh han geupajoh, taniet maté hareuta, beuseudeukah. Gohlom pernah gasien ureuëng nyang rajin beuseudeukah. Bahkan geutamah-tamah hareuta lé Allah. Gasien ureuëng bak tapakée hareuta bak nyang hana beumanfaat. Contoh, lagée nyang ka masyhur that uroe nyoe. Duek bak keudè, peubloe chip, bloe chip. Meujudi, peujudi ureuëng. Nyan cukup bahaya. Hareuem nyan. Kullu lahmin nabata 'anil haram, fannaru aula bihi. Setiap daging yang udeb dari harta yang haram, neraka lebih berhak. Lebih berhak neraka. Maka syarat nyang paleng rayeuk untuk tameudoa, bèk na lam tuboh geutanyoe harta nyang haram. Meunyoe na lam tuboh tanyoe harta nyang haram, walaupun sineuk bu, hana geuteurimong doa lé Allah. Nyoe donya ka musibah uroe nyoe. Tadeungoe-deungoe na peunyakét rayeuk. Hana gadôh-gadôh, hana gadôh-gadôh. Tapi sang buleuen 12 ka gadôh. Hana gadôh-gadôh. Ureuëng meudoa tu, han geuteurimong lé Allah. Lam pruet hareuem tu. Lam pruet ada hareuem tu. Han geuteurimong lé Allah, meunyoe ada hareuem lam pruet. Hana peureulée kaya ijo lam donya. Teutapi buet hareuem. Hai, kata beliau ureuëng akhirat. Sabab ada ureuëng gadôh kaya ijo dinoe, meunyoe geutanyoe han tatem infak bak jalan Allah, harta bandum bermasalah. Ureuëng kaya peureulée, teutapi beumurah. Qiwamud dunya bi arba'ati asya. Jeuet tapeugét gampông beuna peuet macam ureuëng lam gampông. Bil ilmi ulama, beuna ulama lam gampông, beuna dayah lam gampông. Ubé raya dayah likot jih. Lôn ka lheueh lôn keulieng dayah nyan. Baroe jih na silôn jak keunoe baroe teuntèe mandum, tapi nyoe lôn keulieng ubé raya ka dayah. Lôn kheun bak teungku, nyoe ubé noe dayah meureutôh lôn keulieng beuna ureuëng. Nampak lôn. Raya lagak. Nyang inan nyang ikan nyan meusiplôh thon malée mi. Hana payah jak keunoe jak keudeh sekalian. Inan kurong nyan meusiplôh thon ataupun meutujoh thon malée teungku. Nyan teungku, Rasulullah. Bil ilmi ulama, beuna ilmi agama nyang pun beuna ulama. Nyang keudua, bi adilil umara. Nyang jeuet keu peumimpin beuadil, bèk peubuet desya, bèk teumeucue ureuëng. Nyoe ka idrop lom menteri ureuëng. Menteri Perikanan biasalah itu, awak Gerindra. Aneuk buah Prabowo. Idrop rasa Prabowo aja pilih. Idrop lah, 17 droe idrop dulu. Lam penjara luar biasa awak raya dulu. Maka tajak sikula panyang-panyang nyang hana tabeuet, roh tacak tajok. Keupeue ileumèe donya panyang-panyang hana ileumèe agama, hana ya teuka Allah, roh tapeubuet salah, padahai cukôp le kalimat Allah. Fasilitas sép, gaji rayeuk, keupeue nyang tacok dan raya? Nyoe keuchik-keuchik lam gampông. Péng na meureuneh lam gampông. Dan peugah nyan peugah jih hana jujur, itu berdosa tu. Nyang meunan lah kira-kira. Berarti ada hal-hal yang ada. Buat adil pemimpin. Nyang keulhèe, bi sakhawatil aghnia, beuna ureueng kaya murah lam gampông. Hai ka peugah keu meuseujid nyang hana ureueng kaya murah. Hai ka peulagak pesantren nyang hana ureueng kaya murah. Sabe-sabe teungku taduek lam gampông. Hana teungku. Nanti dia sama dia tan bak cok jadi ya. Neukheun droe ku, neukheun droe nyoe. Ulôn alhamdulillah, aneuk lôn teungku mandum. Salah jih teungku mandum. Na aneuk 10, 10 jih teungku. Na peureulèe ya. Dua boh ka jih teungku. Ngai dada imum tanyoe singoh mantong. Laén mita péng. Peue teungku mantong? Eh, teungku mantong. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. Al-Fatihah. Dan baca sedekah, kasih dulu. Beuna ureueng kaya-kaya muak. Amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupakai sahabat nyang terkaya dua droe. Utsman bin Affan, Abu Bakar Siddiq, termasuk Khadijah, ureueng paleng kaya. Sebahagian besar tanoh di Makkah milik Khadijah. Tetapi bandum neuinfak untuk Islam. Sehingga uroe wafat Rasulullah, meuijak kafan lam rumoh. Kiban murah gob. Kiban murah gob. Hana ureueng inong nyang paleng kaya di Makkah kecuali Rasulullah. Uroe wafat, oh, kecuali Khadijah. Uroe wafat Khadijah, ija kafan hana. Patéh mi, teungoh sakét-sakét Khadijah geuhôi Fatimah, nyak, geuhôi. Nyoe lôn mungken puléh lé. Lôn peugah keudroe han lôn teujeuet. Tapeugah siat bak ayah gata Rasulullah. Ija seureuban nyang geupakèk ya ijue nyan. Meunyoe lôn maté, tatreuk, ija kafan nyan beugeubi keu ija, seureuban geuh nyan beugeubi keu ija kafan lôn. Beudôh Fatimah geujak bak Rasulullah, "Abi," geukheun, "wahai ureueng chik lôn, mak lakèe seureuban droeneuh geuyue peukafan geuh nyan. Meunyoe siat treuk geuh nyan wafat." Geumoe Rasulullah. Wafatlah Khadijah uroe nyan, geumoe Rasulullah. Treunlah malaikat, geumé ija kafan. Geumé ija kafan. Keu Rasulullah sikrek, keu Khadijah sikrek, Fatimah sikrek, Ali sikrek, Hasan sikrek, Husein hana. Nyoe ija kafan keu peurumoh gata. Maka layak that peurumoh gata Muhammad. Allah neukirém ija kafan karena ubena harta bandum neuinfak untuk keperluan agama Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe gantoe. Bèk tapeuleueh seureuban gata Muhammad, nyoe ija kafan syeuruga. Na, Husein nyang hana. Geutanyong lé Rasulullah bak malaikat, "Keu Husein pakon hana neumé ija kafan?" Husein hana meuteumé beukafan. Husein deungon ikoh takue lé gob, "Nanti hana lé droe, ya Rasulullah." Maka Rasulullah na dua boh cucoe cukup sayang, Hasan Husein. Nyan kon saboh kandongan, laén-laén kandongan. Hasan Husein sithon keuleubeh umu. Watèe geucom Hasan, bak babah geucom. Watèe Rasulullah geucom cucoe geuh Hasan, bak babah geucom. Sabé bak babah geucom. Watèe geucom Husein bak takue, sabé bak takue, lé geucom geumoe. Asai ka geucom babah Hasan geumoe. Alèh geucom takue Husein geumoe lom. Hai geutheun para sahabat, payah tanyong. "Ya Rasulullah, lôn peunasaran that, trép that kalon-kalon droeneuh lagèe nyan." "Peue teuma keu Rasulullah?" "Droeneuh watèe neucom Hasan bak babah lagèe. Watèe neucom Husein bak takue." "Pakon beda, ya Rasulullah, peue teuma nyan?" Geukheun lé Rasulullah, "Lôn sayang that keu dua droe cucoe lôn nyoe. Nyoe rot babah nyan teungoh muntah darah, Hasan nyoe cucoe lôn. Hasan nyoe cit ituba jih teungoh lé sidroe ureueng inong. Kon ureueng inong geukheun, ituba lé sidroe ureueng nyang toe ngon jih. Maka iteubietlah racôn-racôn nyan bandua rot babah jih. Maka teuingat lôn keu babah jih, watèe teungoh teubiet racôn hana lôn kalon," kheun Rasulullah, "maka lôn com babah nyan lagèe." Hasan ituba teungku lé ureueng inong. Engkau ureueng inong na paléh sidroe-droe teungku. Salah-salah droeneuh, mangka ngon inong gob, tapi tuba teungku. Ya, ureueng inong kan meunyoe hana tagot tajaga, icok lé gob. Han patéh neukoh droe lôn beuh. Na teungku hana got jaga inong, teungoh ka tali inong. Kai buplueng. Tueng uroe nyoe hana empat seutôt. Pane kai buplueng lé gob, pane seutôt lom. Inong icok lé gob teungku, nyan hana got tajaga. Tapi ureueng inong ngon akai di. Baik kat ni, dah jadi. Ya, ya. Hana keuneuk penuh-penuh tanyong kanan, ni na lakoe, tu lakoe teungku, tu lom, tu malèe, teungku, teungku, hana pike. Ji sabab noe dinoe. Nanti noe pikeran ubi, ya takana nyoe je teh saja. Hana pike penuh-penuh bang nyoe kana, hana pike, dia kan luah pikeran. Maka ureueng inong hana iboh pemimpin. Ya, ke Megawati aja hidup, mak presiden kan, Allah. Ipeubloe, ipeubloe jih dulu. Nai teuh. Ureueng inong kan ureueng duek rumoh tok. Tapi teuh nyang na ureueng inong, hanjeuet udeb. Nyang nan jih gawat nyan. Hanjeuet udeb. Meusti ureueng inong kan, meusti tengok ka tuha. Adak ka tuha, tengok peureulèe ureueng inong. Meusti ureueng inong tengok hana i rumoh, sigoe minggu. Ka ijak bak aneuk, dia dapat cucoe. Nyan tengok laju-laju rumoh. Tapi kan, nyata nyang peugah. Meutaju keunoe kon, tapok lé mon-mon tu, na sidroe tu. Hana paih pikiran. Nyoe contoh nyang cukup logis, eh. Hana ureuëng paleng kha lam donya nyoe Presiden Pak Harto. Presiden keudua. Nyan na seulaweuet nyan. Tapi disurak lé aneuk miet sikula, langsung geupeugah pernyataan mengundurkan diri dari Presiden Republik Indonesia. Pakon? Hana lé seumangat, ibukti ka awai meuninggai. Geutanyoe meunyo hana inong, lagée ureuëng pungo geuh teulheueh. Meunyo na inong nyoe, maka kan ureuëng le-le ureuëng inong nyan tamah seumangat. Kan cakoron, neudeungoe lé. Neudeungoe lé. Jadi, tanyoe ikheun lé awak carông tanyoe, ureuëng barô carông, beuleu inong. Lôn ilôn lawée. Maka, na lôn baca bak surat haba di Baghdad, Irak, gampông Saddam Hussein. Nyan ipeuwajéb lé peumeurintah, ureuëng agam meukawen paleng kureueng dua. Meunyoe hana seutuju, idroe ureuëng inong nyan. Ilôn sabe kumeudoa, inoe bi beugöt. Inoe di Aceh. Sabab ureuëng inong meunyoe kon tayue drop, paléh awak nyang hai bi. Dipeugah peraturan pemerintah kan, ureuëng agam di Aceh wajéb meukawen dua-dua droe. Sabab peue masalah lé ureuëng inong tanyoe? Hana peue pépé droeneuh. Kan duek teungab kon. Peue masalah lé? Ureuëng agam imum, ureuëng inong makmum. Makmum jeuet le-le, imum nyan jeuet le-le. Meusti tanyoe berjamaah inan, imum kon sidroe. Makmum jeuet le-le. Jadi geutanyoe kan deungon beureukat doa ureuëng inong nyan, hai geutanyoe. Man le-le ureuëng inong kon le-le meudoa. Tapi meunyoe ureuëng inong hai meudoa, haram jadah tu. Jadi, paléh. Pakon beungéh dan teuka tabicara ka beungéh ke? Hana keudroe. Padahai kan nyan jeuet. Jeuet lah. Nyang keu neutre lagée nyoe. Tapi bèk cok-cok. Tapi teutap cok. Keudeh lé lom, ayo peue teungoh peugah. Husein, icok bak takue. Geutanyong, "Ya Rasulullah, pakon Husein bak takue icok?" Ikoh takue bak takue nyoe teuh lé hana lé. Lé ureuëng nyang hana meurumpok syafaat lôn akhirat. Keujam donya. Seukelas cuco Rasulullah, ikoh takue lé teuntra Yazid di Karbala, Irak. Rasulullah pun disuntik racun dalam makanan. Kemudian Rasulullah demam 18 hari, wafat. Keujam donya. Abu Bakar Siddiq disuntik racun dalam makanan, wafat. Umar bin Khattab itôb bak keudong imum seumayang suboh, keujam donya. Sayyidina Utsman dikeupông rumoh 60 uroe, dipoh ngon beusoe bak ulèe, bukah ulèe, wafat. Sayyidina Ali ditak bak geujak seumayang suboh u meuseujid, wafat. Hasan dituba di ureueng inong, wafat. Husein dikoh takue di teuntra Yazid, wafat. Imam Syafi'i pakék ranté bak jaroe gaki, didrop di dalam peunjara. Imam Hambali dipeumalèe, dibulhon bak masalah Quran makhluk, gobnyan hana teurimong Quran makhluk, wafat. Donya nyoe palsu, teungku sekalian. Donya nyoe keuneuk beubuet bandum palsu. Keunikmatan nyang na lam donya nyoe palsu. Keuhidupan palsu. Hana masalah, peue itimbak tanyoe, peue itôb tanyoe, peue macam-macam tanyoe, ituba lé ureueng inong tanyoe hana masalah. Teutapi nyang geutanyoe lakèe tiep uroe bak Allah, geutanyoe beumaté deungon membawa iman dan Islam. Hana uroe nyang paleng hayeue dalam keuhidupan geutanyoe nyoe, keucuali uroe tanyoe woe bak Allah deungon membawa iman dan Islam. Maka oleh karena demikian, umi abu sekalian, taikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam segala urusan. Ringkas cerita, ringkas cerita laju. Umur Rasulullah 40 thon, geulantik jeuet keu rasul. Geujihad, geusie Rasulullah 5 thon. Thon keupeuet geujihad. Trohlah, trohlah beurita bak awak Israel nyang preh Nabi jameun. Rupanya Allah memilih Nabi akhir zaman dari bangsa Arab, suku Quraisy. Mengamuklah Israel mulai uroe nyan. Dipeugét pengumuman laju di Israel. Musoh tanyoe hana ureueng laén, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe nyoe target bak awak Yahudi untuk dihabisi manusia. Tanyoe calon-calon ureueng nyang akan dipoh lé Yahudi, CS, lé Yahudi dan sekutunya. Tanyoe ipoh itu. Awaknyan uroe malam dikeureuja. Tanyoe beubèk na lé agama tanyoe beumati di sekalian. Nyoe dalam masalah donya, uroe nyoe masalah corona. Dit na lé menyusup ureueng-ureueng nyang hana cinta keu agama Islam. Di Allah teungku sekalian. Macam di Allah teungku sekalian. Tanyoe ipoh, tanyoe ipabéh. Ka lheueh geupeugah lé Allah, "Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sampai kapan pun Yahudi dan Nasrani hana galak kepada geutanyoe ureuëng Islam, sehingga geutanyoe sanggup dimurtadkan bandum. Di na lé uroe nyoe ureuëng Islam dimurtad lé awaknyan, dipeutamong dalam agama kafir. Uroe malam awaknyan keureuja, Bapak Ibu sekalian. Geutanyoe tapeugét permusuhan deungon ureuëng Islam. Kon tameungon tanyoe ngon ureuëng Islam, sabe-sabe keudroe-droe teuh tameupaké. Sehingga benci teuh keu ureuëng Islam, barang han tabloe bak ureuëng Islam. Tanyoe tajak bloe barang bak kafé, tajak bi laba keu kafé, Bapak Ibu sekalian. Laba nyan dibloe budi, budi nyan itimbak bak tangkurak tanyoe, Bapak Ibu sekalian. Maka mulai uroe nyoe, kafé nyan hana keubajikan keu geutanyoe kaum muslimin. Uroe nyoe ureuëng Islam sedang mengamuk beungéh keu Presiden Perancis karena dihina Rasulullah. Peundapat lôn kon keu Perancis mantong tapeubeungéh droe, keu bandum kafé wajéb teuh tapeubeungéh droe. Awaknyan setiap saat dihina agama tanyoe, dihina Tuhan tanyoe, dihina kitab suci tanyoe. Mari beusatu padu ureuëng Islam. Meusaboh droe deungon ureuëng Islam. Bék ciri-ciri tanyoe ureuëng Islam. Buet rayeuk teuk. Tanyoe udeb dalam zaman fitnah. Ureuëng Islam difitnah uroe deungon malam, beujeuet dipoh. Han sanggob dipoh lé ureuëng kafé, diyue poh bak ureuëng Islam nyang sanggob diharga ureuëng Islam. Maka oleh karena demikian, Bapak Ibu sekalian, hana keukuatan bak geutanyoe Islam keucuali tanyoe deungon beusatu. Meunyoe ka pakat, lampôh jeurat geutanyoe peugah. Krueng-krueng ék geutanyoe bendung, gunong-gunong ék geutanyoe peurata. Tetapi meunyoe hana persatuan dan kesatuan bak geutanyoe kaum muslimin, nyan walaupun tanyoe bilangan le, tetapi lagée kuboh di laôt teungku, hana makna. Ipeuek sagoe nyoe, ipeuek sagoe jih. Kemudian, di likot nibak nyan saboh teuk. Geutanyoe peugét Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk mengharap syafaat Rasulullah. Tanyoe lheueh udeb na maté. Óh lheueh maté, geugiréng tanyoe keu mahsyar, uroe akhirat. Geuadée tanyoe dalam bumoe pirak 50 ribée thon. Mata uroe ateueh ulée. Ju utak lagée ju ié taruboh. Meudidih, meudidih utak. Aduh treb, 50 ribée thon. Geuadée. Hanya tujoh boh keulompok manusia bak uroe nyan nyang na keuringanan bacut. Nyan ka lheueh tanyoe deungoe-deungoe watée tabaca khutbah. Hana soe ék bela di mahsyar keucuali Rasulullah. Beudôh tanyoe tajak bak Nabi, nyoe beu treun saba. Peue poh lé ka? Siteungoh 12. Siteungoh jeuem treuk ka jeuet. Nyoe habéh teungoh jeuem treuk. Ya. Deungoe mantong beu treuk mi? Ha, beu treuk. Ya. Habéh mandum hana. Antreuk nyang peureulée lom, ha, bak majlis taklim keudeh tapeuhabéh. Nyang tiep uroe Jumat, jak beuet, pakai pakaian putéh, sak kitab, ha, lam tas, sak kacamata bak sapo. Ureueng inong kuyakin jak beuet, kacamata bak boh lam tas. Buku zikir mandum na dalam. Ya, yakin. Ureueng agam hana gadoh lé kupi keudeh, reuh, reuh, reuh. Beuet hana tajak. Kiban tapeuudeb agama, tanyoe Islam hana mengerti. Islam dipancô aju-aju, geutanyoe Islam hana tateu'oh. Kiban tapeulihara Islam, sementara geutanyoe ureueng Islam hana mengerti Islam. Akhirat geuadée 50 ribée thon. Ureueng dimeuranggong di mahsyar nyan ka lagée meuranggong himar. Allah hana geupeureumeun. Tajak bak Nabi Adam, meurumpok, takheun, "Ya Abal Basyar, neubantu kamoe." Neupeugah siat bak Allah, "Kamoe neuyue peungadilan keudeh. Neuyue peungadilan keudeh. Kamoe ka siap, peue syeuruga, peue neuraka, kamoe ka siap." Geukheun lé Nabi Adam, "Lastu laha fi hadzal yaum, nafsi, nafsi." Cucoe, han sanggob. Lôn mantong malée ngon Allah. Lôn pajoh boh khuldi jameun, lôn geutiek keunoe donya. Dan lôn neupeulhon. Nabi Adam watée neupajoh boh khuldi, geupiah tok tinggai bak tuboh. Bajée tan lé, luweue tan lé, teulhon. Man peue hi ureueng na geupiah tan bajée. Lagée nyan lah geupeumalée lé Allah Nabi Adam. Bandum nabi geutanyoe meurumpok, talakée bantuan, han sanggob. Akhirnya meurumpok tanyoe deungon Rasulullah. Takheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe." "Ana laha fi hadzal yaum." Lôn bantu, lôn bantu. Geusujudlah Rasulullah sigoe di mahsyar. Geukheun lé Allah, "Muhammad, bék sujud! Lakée laju, peue-peue nyang ka talakée ju, lakée ju." Geukheun lé Rasulullah, "Ya Allah, lôn hana lôn lakée aneuk lôn dan hana lôn lakée peurumoh lôn. Teutapi lôn lakée keuringanan keupada peunduduek mahsyar. Neusidang keudeh, bék lé na adée." Geuteurimonglah peurmohonan Rasulullah. Nyan geukheun syafaatul uzma, syafaat nyang paleng rayeuk bandum dirasa lé peunduduek mahsyar. Geugiréng geutanyoe u yup timbangan mi. Cukôp ngeuri uroe akhirat, oh, umi sekalian. Geugiréng u yup mahsyar. Tanyoe phon geucéh. Nyang geupeungadilankan uroe akhirat nyang phon that-that geutanyoe umat Rasulullah. Trok keunoe geugiréng. Geukheun lé Rasulullah bak ureuëng cit, "Malaikat, lôn keu nyoe uroe kon hantom lôn lakée sapeue bak droeneuh?" "Nyoe malaikat, meunan peue na?" "Uroe nyoe lôn lakée beu." "Peue teuma?" "Nyoe umat lôn mandum nyang ka meutamon keunoe. Nyang keuneuk cing siat, bék brat that dré. Mungkin tiga saho aja, beutôi aja beutôi." "Oh, hanjeuet keuh malaikat nyan, hanjeuet tiga saho. Nyoe kon cing idéh Beureunuen. Cing idéh jeuet tiga saho, leubeh kureueng maju, meunyoe tapeubloe keu gob sikureueng ôn sikilo, meunyoe tabloe koh udeh lom. Hanjeuet." Awak ka jeuet cing aju. Rasulullah keumiet deh cing. Geucing. Singét unun. Rasulullah bergembira. Geucing lom singét unun, bergembira. Alheuh singét wie, geucok surban. Nya, ya, hai. Geucok surban, geubalek-balek geurhom. Cuni geurhom, rhot arok wie, arok nun, singét ju nun. Geukheun lé malaikat, "Muhammad, nyoe meunyoe mantong teumeurom, tan jeuet keureuja lé." Geukheun lé Allah, "Malaikat, bék protes-protes Muhammad. Peue nyang galak irhom, dak silop-silop irhom. Hana kah nyang hana Muhammad." Seungab Nabi Muhammad. Nya, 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 keunoe cerita jih. Oh, lheueh geucing mandum, teutuwoe. "Wa in minkum illa wariduha." Teutuwoe mi, teutuwoe nyang tupo. Ateueh neuraka Jahannam, ibeudôh asab seupôt teutuwoe. Han teuh taeu. Neuraka Jahannam nyan lhok, lhok. Uroe geujak cok apui lé Jibrail, meusireuk aneuk batée sineuk. Rhot lam neuraka Jahannam, trok bak dasar neuraka, uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiep 1000 droe ureuëng lewat ateueh teutuwoe, sidroe tok nyang berhasil. Nyan rintangan paling fit untuk troh lam syeuruga. Geukheun lé Rasulullah, "Hai, bék lé kayém, meudoa lé biôh. Bék kah lam donya kan dan jeuet meudoa. Meudoa lé biôh." Geumeudoa. Óh watée Rasulullah geugrak jaroe, geutreun malaikat, "Ya amin." Peue kheun? "Allahumma sallim, ya Allah, neupeuseulamat umat lôn." Lheueh geukheun. Aneuk geuyue jak, até teutuwoe geuyue jak. Rasulullah han lé, geupeuleupah tanyoe lé mandum. Ateueh teutuwoe nyan Teungku, na pos peumeriksaan, seumbahyang, syahadah, puasa, ina peuriksa keulayi mandum. Meunyoe lewat bak phon ka keuh lewat. Ateueh teutuwoe. Goyang teutuwoe, goyang. Lagée nyoe goyang. Unoe 3000 thon. Mendatar 3000 thon. Menurun 3000 thon. Ladôm na nyang bak ék meulungkong. Ladôm bak mendatar meulungkong. Ladôm bak trôn meulungkong. Anté ka abéh lewat bandum baru geujak Nabi. Nyang hana lé ureuëng teutuwoe, ka abéh kosong teutuwoe. Kafé nyang idéh mah, kafé idéh mantong, mantong lam abui iban. Dia ka geubri teutuwoe, karena lam syeuruga tanyoe phon tamong. Anté geubri teutuwoe geujak Rasulullah, tanyong bak malaikat inan. "Malaikat, na lewat mandum awak lôn, lewat keuh?" "Na nyang hana lewat, han geupeugah." Geujak lam keudeh, "Malaikat, awak lôn na lewat mandum, lewat." Geujak lam keudeh, geupeugah, "Na lewat mandum, lewat." Geumbira Rasulullah, geupike, bi lewat. Trok lam syeuruga keudeh geupeuriksa, geutanyong bak tanyong-tanyong nyang ka na inan. "Kiban, awak tanyoe na habéh lewat? Bak gampông Haji Haji na lewat mandum?" Na geutanyong-tanyong keudeh. "Awak Tamsi na lewat mandum?" "Lewat, lewat mandum." Jadi Rasulullah ka seungab inan, ka geumbira lah, karena ka lewat mandum. 20 thon kemudian, baru terbongkar, Bapak sekalian. Roh Jibrail geujak bak Rasulullah, geumoe. Geumoe Jibrail basah. Basah tuboh Jibrail ngon ie mata Jibrail. Geukheun lé Rasulullah, "Jibrail, pakon tamong?" "Han jeuet lôn peugah, Muhammad. Han jeuet lôn peugah, Muhammad." "Peue teuma tapeugah? Uroe nyoe kan uroe mo tapeugah peue?" "Muhammad, lôn na lôn jak tebeng-tebeng lam neuraka nyoe. Idéh na awak meuratéb." "Peue kheun?" "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Sang awak gata. Sang nyoe awak gata. Man kiban na tatanyong pat gampông, na lôn tanyong. Kiban ipeugah? Anté lôn tanyong ipeugah, kamoe umat Nabi nyang geupeutrön Quran. Kan hana geupeutrön Quran, Quran laén keu gata. Oh, ka nyoe ya Muhammad. Beudôh Rasulullah geusujud lam syeuruga. Geumoe, "Ya Allah, hana neupeugah bak lôn agoe na mantong tinggai idéh." Geuiem Allah. Beudôh Jibrail ngon Rasulullah geujak lam neuraka. Troh keudeh meurumpok ngon Malik. Malik jaga neuraka. Ban troh keunan meurumpok ngon Malik, geukheun lé Rasulullah, "Gata Malik hana seutia sagai. Hanjeuet pakai." Geudhôt. Nyan Muhammad jih geudhôt, nyan reutak nyan deuh, trom deuh geudeh. "Gata Malik hana seutia sagai. Umat lôn tatém tôt. Uma ya Rasulullah, na lôn ka meulawa-lawa keunan. Rupanya ureuëng nyang keuneuk tamong neuraka, muka geubalek, geuboh muka bu nyoe dum. Hana lôn teupeue Muhammad. Oh, umat gata, peue hana tateupeue? Jeuet lôn jak cok keuh, jeuet lôn jak cok. Pat toh jeuet lôn jak cok. Droen bék tamong keunoe. Bék, bék cok. Nanti tacok dua droe peugah kabeh. Bah lôn jak ngon Jibrail. Bék tajak Muhammad, tutong di neuraka nyoe. Geukheun lé Rasulullah bak Jibrail, "Jibrail, seupôt neuraka." Geucok sayeuep Jibrail, seupôt. Lé neuraka. Lé, lé. Malik kayo, takot hana ulée. Ka geumoe kiban Jibrail, "Keupeue taseupôt lôn, beutôi lé Allah nyoe hana geupuléh, keupeue tapuléh?" Teunang siat. Inong sateuek taseupôt lé ulôn. Oh, meunyoe cit lagée nyan jeuet. Nyan bék neupeutamong Muhammad keudeh, tutong Muhammad lôn beutôi lé Allah. Han tutong lôn jaga. Kamoe jak cok. Gata taduek inan teungoh tu. Bèk, bèk, duek inan teungoh. Peudeuh Jibrail ngon Rasulullah. Geujak lam neuraka. Di teungoh that ipa. Mi, di teungoh that. Ban troh keudeh kheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Geukheun lé Jibrail ipa lagoe jih. Ipa lagoe jih. Peue meusapat mandum Jibrail, meusapat mandum. Nyang peunteng si, peunteng nyoe, peunteng jih nyan. Geujak lé keunan geukheun, "Muhammad, Muhammad, Muhammad." Geukheun lom. Cukôp paléh, ka geubantu ikheun keu Nabi. Inoe ha nyoe trok nyoe. Kheun. Nyang nyoe Nabi kan bak tangkurak lah trok. Inoe ha nyoe trok, kamoe ka siat ngoi ka inoe. Geukheun Jibrail, "Bèk kapeugah nyan, teungoh keudeh." Kapeugah teumpat nyoe lom, teungoh keudeh, nyoe ka proses nyan, teungoh keudeh. Yue lé kafé. Jahat, yue lé kafé. Oh, sang ka mulai teungoh, ha. Jipike lé kafé, cok mandum. Cahok nasi na dua keunan. Jipike cok mandum. Alam teungoh, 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 jak itam, itam ureueng. Itam siribèe ga itam nyang na lam donya. Kiban peugah? Tapeugah itam lagèe weuek-weuek, ya hana meuteumé itam. Itam hai itot ngon ka kiban lé. Ban trok keunoe geumè lé Rasulullah, ureueng kon ureueng lé, lagèe arang. Arang ka meujak-jak, arang ka meujak-jak. Geukheun lé Malik meunoe. Ya Muhammad, ka peuteubiet mandum, ya. Ah, mandum peuteubiet. Nyan keupeue peuteubiet mandum, ka cok brat-brat mantong. Hana mandum lôn peuteubiet, duek teuga beuraba duek teungoh inoe. Teungoh Malik ngon Rasulullah. Ban trok keudeh geukheun lé Rasulullah. Ah, man kiban, ya Rasulullah. Lagèe nyoe maju tamong lam syeuruga. Pane lagèe nyoe maju trok keudeh kai. Poh nyoe lagèe nyan. Kiban tamong arang lam syeuruga. Man kiban cit, ya Rasulullah, kan bantu, bantu beugöt lé. Nyang keu manoe ilèe. Manoe teuh lam kulam. Manoe. Manoe lam kulam. Maté manoe lam kulam cukôp lagak-lagak. Gleh that. Lagak-lagak that ureueng, geuseu manoe Nabi. Tinggai cap yue bak talak. Meutuléh ngon basa Arab, terjemah jih lagèe nyoe, "Baru teubiet lam neuraka." Kan cukôp brat buet. Baru teubiet, inoe tuléh, "Baru teubiet." Cukôp brat buet. Tamong nyoe keudeh, tanyoe na peurumoh. Setiep geutanyoe ureueng agam, na peurumoh lam syeuruga 80. Paleng kureueng. Nyang keuh taingat lagèe keudeh mantong leupah. 80 sidroe-droe. Jadi ban trok keudeh inong nyan ka iplueng jak cok nyoe. Bai eu bak talak baru keluar dari neraka, si hana jadi. Malèe awak inong tanyoe nyan, malèe. Malèe ngon alat aneuk meuteumé lakoe ureueng dikeue lam penjara. Malèe. Jadi ban trok keudeh hana ngon tanyoe. Nanti dia duduk di samping awak-awak kan. Ha, kiban, ha, sehat ni. Bai eu bak talak cinggi dulu. Talak awak. Jadi jak lom Nabi, "Ya Rasulullah, kamoe cukôp minder trok keunoe." Peue minder? Nyang keuh trok keunoe kamoe hana ngon, nyang keuh sabe-sabe idéh ngon. Sabe-sabe barosa tamong. Nyang keuh inong-inong kamoe ka iplueng kamoe. Kiban cara ya Rasulullah, nyoe na cara beu treuk. Nyang bak Nabi lom. Na cara ya Rasulullah, nyoe beu treuk beuli nyoe keudeh. Ha, supaya angat saban ngon awak jih. Meunyoe ka ya Rasulullah bantu. Rasulullah bantu sigoe treuk. Nyan bak ceumaka hana peulé keudeh. Jeuet teubiet lagèe nyoe, teubiet. Teubiet, teubiet. Teubiet lé. Mata proses. Teubiet. Ikheun lé awaknyan. Hai, kiban tateubiet, nyoe tateubiet, kok hana tamong lé, trok kuyoe. Hai, teubiet ju Nabi ju, kok masalah lé, ka teubiet lé, ya, ka ramé dia, kon sidroe kah teubiet keudeh. Ban trok keudeh geusiong-siong keulai bak thot. Wah. Geurueng lé-lé. Gleh lé, hana sapeue na. Gleh bandum, tamong lam syeuruga. Trok keudeh. "Assalamualaikum," tabi keu saleuem awak jih. Awak kawai jih. "Waalaikumsalam." Kamoe awak deh nyoe. Pat rukon, nyan lé awak jih. Oh, lôn lam syeuruga, adak nyan nuraka. Oh, iji, iji tiga. Padahai lapui. Jadi, berarti, oh, itu berarti ureueng rayeuk-rayeuk. Nyan, kamoe rayeuk-rayeuk. Nyan, kamoe watèe jadi. Ijaklah peurumoh bak tanyoe 80 droe. Nyan nyang habéh pike. Kai mat tanyoe inoe, kai mat bak ureueng geulinyueng. Kai mandum mat beu sapo. Hal nyan peurumoh nyan nyang geupeugah. Anté tadong dikeue jih, jiteugoe bak muka jih. Nyan, nyang peureulèe teugoe juga, hei peurumoh sapo? Peurumoh hai noe, teugoe yum. Kiban. Ijih biar noe deuh. Meunyoe dirudah jih babah keunoe donya, ban saboh donya biar kasturi. Kiban. Geubri teumpat lé Allah keu geutanyoe beusama ureueng inong geutanyoe lam syeuruga lhèe kali donya. Geubri teumpat lé Allah keu geutanyoe lam syeuruga lhèe kali donya untuk sidroe ureueng. Maka hana nikmat yang sebenar-benarnya kecuali nikmat yang Allah sediakan bagi geutanyoe dalam syeuruga Jannatul Naim. Ngon peue tacok? Deungon amal. Amal hana beurangkaho, mesti deungon ilmu pengetahuan. Lagèe Teungku peugah bunoe, barang siapa beramal deungon hana ilmu, amal nyan leubeh awai teutolak, sia-sia. Beramal deungon hana ilmu pengetahuan, teutolak, hana geutueng lé Allah. Jadi, beramal deungon ilmu pengetahuan. Nyan pat na gudang ileumèe. Keunan ija, supaya geutanyoe banmandum jeuet geutanyoe beramal kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lam Islam geupeuwajéb lhèe boh ileumèe. Pertama, ileumèe tauhid, supaya geutanyoe turi Allah. La tasihhul ibadatu illa bi ma'rifatil ma'bud. Han sah ibadah geutanyoe kecuali meunyoe geutanyoe turi soe nyang geutanyoe seumah. Allah. Allah hana bak taeu. Allah, geutanyoe turi Allah, geutanyoe peulajari sifat-sifat Allah. Meunyoe geutanyoe hana taturi Allah, geutanyoe hana yo keu Allah. Lagèe geutanyoe hana taturi rimueng, hana yo keu rimueng. Tapike mie agam, padahai rimueng. Tateupeue droe teuh han teugoe. Jadi, tanyoe meunyoe hana taturi Allah, hana yo keu Allah. Maka, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal dalam agama, mengenal Allah. Mengenal Allah, neukhususkan lé Rasulullah saboh ileumèe, yaitu ileumèe tauhid. Geuyue beuet ileumèe tauhid, bèk salah bak tamarit, jeuet keu kafé. Nyan pat na gudang ileumèe tauhid. Neubi watèe sigoe minggu sigoe, neujak bak wali, neuyue peubeuet droeneuh. Singoh keucewa droeneuh, singoh meunyeusal di watèe. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian, hana lé guna. Udép untuk beramal. Geutanyoe bandum akan tawoe bak Allah. Di hadapan geutanyoe na keumatian. Persiaplah bekal untuk menghadapi kematian nyan dengan beramal. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah kamu sekalian, sebaik-baik perbekalan ketakwaan tanyoe kepada Allah. Takwa adalah menjunjung tinggi perintah Allah, meninggalkan segala larangannya. Han sanggob tanyoe peubuet peurintah Allah, dan han sanggob tanyoe tinggalkan larangan Allah, kecuali dengan ilmu. Nyan kon deungon ileumèe, ha, hati umi sekalian. Nyang keudua, neupeuwajéb dalam Islam ilmu fiqah, supaya geutanyoe mengerti cara beribadah. Nyang keulhèe, neupeuwajéb lé Allah ileumèe akhlak, ileumèe tasawuf, supaya hati tanyoe bersih. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila amwalikum, wala ila nasabikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah sekali-kali hana neukalon keupada rupa geutanyoe, hana neukalon keupada harta geutanyoe, hana neukalon keupada keuturonan geutanyoe, teutapi Allah neukalon keupada até geutanyoe dan amal geutanyoe. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bak saboh uroe singoh, nyang hana lé manfaat aneuk dan hana lé manfaat harta, kecuali ureueng-ureueng nyang menghadap Allah dengan hati nyang bersih. Hati hanjeuet berpenyakit, Teungku sekalian. Lam hati mesti bersifat, hati geutanyoe dengan sifat terpuji. Iduek saba lam hati. Iduek gaséh sayang lam hati. Iduek murah lam hati. Iduek tawadhu lam hati. Bèk na teukabu lam hati geutanyoe. Bèk na ria lam hati geutanyoe. Bèk na hasut lam hati geutanyoe. Bèk na tamak lam hati geutanyoe. Nyan bandum sifat-sifat tercela. Berkenan dengan nyan Allah mewajibkan ilmu tasawuf, ilmu akhlak. Berhasil geutanyoe pelajari lhèe boh ileumèe, selamatlah geutanyoe daripada azab dunia dan selamat geutanyoe daripada azab akhirat. Berkenan dengan nyoe, Nabi neumarit, Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu dalam Islam kewajiban ateueh ureuëng agam dan ateueh ureuëng inong. Udeb meunyo hana iéleumé lagée honda hana lampu tajak bak jalan, umi abu sekalian. Meuseu honda hana lampu, tabeudôh dari gampông jih tajak u Beureunuen hana lampu, lampu. Leumo roh tapeupok, tuam teupok leumo barang buah. Tapike ureuëng ka ban dahulu, tatreun. Tatreun, tausok-usok leumo, takheun, "Meu'ah bang beuh, meu'ah bang beuh, meu'ah bang beuh." Tanyoe hana tahu, padahai leumo. Bak keu lhée takheun, "Meu'ah bang beuh," tam jisipak. Bak keueng keunoe. Bak watée nyan barô tateupeue, leumo lagoe lôn peupok. Ureuëng hana iéleumé, lagée nyan peurjalanan lam donya nyoe. Geulap, geulap, geulap untuk sekalian. Hana disapeue. Maka, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah meujanji, Allah angkat derajat ureuëng nyang meuiéleumé, Allah angkat derajat ureuëng nyang beriman kepada Allah. Adik-adik lôn, adik-adik lôn nyang na di sinoe, nyoe nyang geutanyoe peubuet adalah cukup geurida oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe beurada lam dayah, beurada di bawah naungan para malaikat. Alimun, al-insanu nau'ani. Manusia nyang geuhitong dua, alimun wa muta'allimun. Ureuëng seumeubeuet dan ureuëng jak beuet. Wa ghairuhuma hamaju hamajin. Nyang kon nyan lalat-lalat nyang na bak punggong rumoh. Dalam hadis laén geupeuruweueng bacut, "Kun aliman," beuna gata ureuëng seumeubeuet, "au muta'alliman," ataupun ureuëng jak beuet. "Au sami'an," ataupun ureuëng deungoe ureuëng beuet. "Fala takun rabi'an fatahlik," bék na gata golongan keupeuet, beuet hana, seumeubeuet hana, jak beuet hana, deungoe ureuëng beuet hana, binasalah gata. Anco tanyoe. Maka bahagia tanyoe donya deungon ilmu peungeutahuan. Bahagia tanyoe uroe akhirat deungon ilmu peungeutahuan. Bahagia donya akhirat deungon ilmu peungeutahuan. Meunyoe tamita akhirat, donya seutôt. Meunyoe talét donya, akhirat hai seutôt, sekalian. Tapula padé, naleueng ijak, tapula naleueng, padé mustahil, teungku sekalian. Meupat dayah ubé raya, gudang iéleumé ubé raya, sang na ureuëng droe gampông Gajah dan sekitarnya. Inoe neuku malém ureuëng, malém, teungku sekalian. Nyoe kon cakeuh droe. Hana payah ya moto jak keunoe jak keudeh. Inoe ataupun malém ureuëng, malém, teungku sekalian. Jadi meunyoe aneuk teuh ituri akhirat, meunyoe aneuk teuh na iéleumé peungeutahuan, anté maté nyoe bahagia, teungku sekalian. Ipeuduek lam leumong dari bintang di aneuk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tasambot lé geutanyoe. La ilaha illallah. Wafat geutanyoe lam leumong aneuk, dipintat geutanyoe lé aneuk deungon kalimah thayyibah, la ilaha illallah. Bahagia that, teungku sekalian. Icok lé aneuk teumanoe. Manyét teungku meunyoe ban lheueh maté nyan. Meunyoe tateumanoe ikheun lé manyét, "Teungku, bék kreueh-kreueh that neuuet. Lôn tutong, barô lheueh meutarek nyawöng." Sakét tarek nyawöng, lagée kaméng taplôk udeb-udeb, siribée kali treuk sakét tarek nyawöng. Teungku. Meunyoe gob teumanoe Teungku Ketua Meunasah, leubeh-leubeh meunyoe Teungku Ketua Tanggot, cit ureuëng beulinyueng tarek. Beutôi-beutôi, beutôi, tarek keusigoe. Hai ngon Ketua Meunasah na goe, anté maté keu nyan teumanoe. Mai kon inoe tarek bang beulinyueng, barokon janji keumat keu datrong nyan. Meunyoe aneuk yue jok-jok aneuk, jipeugafan lé aneuk. Hana jiseumayang lé aneuk, ikheun lé aneuk. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ya Allah, neubeuampôn ureuëng syiek lôn, neugaséh ureuëng syiek lôn, neupeuruwah teumpat tamong ureuëng syiek lôn, neupeupeungeuh kubu ureuëng syiek lôn. Aneuk meudoa, lhée boh doa hana neutolak. Doa ureuëng syiek keu aneuk, doa aneuk keu ureuëng syiek, doa ureuëng-ureuëng nyang teujadi. Icok lé aneuk itanom lé sumi beutôi lam kubu ikheun. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Deungon nama Allah dan di ateueh agama Rasulullah, lôn titip ayah lôn, mak lôn bak Droen, ya Allah. Irôn tanoh lé aneuk, itileukin, ikheun lé aneuk, "Wahai ureuëng syiek lôn, siat treuk akan trok dua droe makhluk Allah. Bék yo droeneuh bék teumakot, nyan Mungkar wa Nakir." Meunyoe geutanyong, "Man rabbuka?" Mak lôn neujaweueb, "Allah Rabbi." Meunyoe neutanyong, "Wa man nabiyuka?" Mak neujaweueb, "Muhammadun Nabi." Meunyoe neutanyong bak droen, wahai mak lôn, "Wa ma dinuka?" Peue agama droe? "Islamu dini." Meunyoe neutanyong bak droen, wahai ureuëng syiek lôn, "Wa ma kiblatuka?" Peue kiblat? "Ka'batu kiblati." "Wa man ikhwanuka?" Neutanyong that treuk, "Muslimin muslimat," syedara droe. Nyan aneuk meunyoe na tabi iéleumé peungeutahuan masa geutanyoe mantong udeb nyoe. Meunyoe sal nyoe. Watèe maté tanyoe aneuk teusen, meuimeum manyét droe. Watèe maté tanyoe aneuk 12 droe, meuseumanoe hana idong. Watèe maté tanyoe aneuk 12 droe, meugafan tanyoe hana idong gafan. Aneuk 12 droe, hana idong, meudoa geutanyoe bak gob, meudoa. Ih, paléh, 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 paléh. Meuipintat tanyoe karab maté tanyoe. Tamong di dalam, iku yah ka meukuboh-kuboh babah, teubiet di luwa. Itu nyang lihat ngon tuha kiban, aduh, aduh. Tang karab ija ka meukuboh-kuboh babah. Nyan 12 boh ni. Saboh nyan mui, bandum rusak, pungo bui dulu. Men keu cukup teulah, lagèe mali nyang tawoe bak Allah. Tawoe bak Allah 12 boh nyang keubah aneuk. Teutapi hana soe kirém sapeue, cerita beu umi. Ka teulat cerita beu, mata awai nyoe. Sidroe ureueng saleh meulumpoe. Peue meulumpoe? Deungoe jeurat. Jeurat nyan ureueng jeurat ka geuteubiet, keuluwa geuduek. Ateueh jeurat geuduek. Pajoh makanan, pajoh makanan. Pajoh makanan. Sidroe tok nyang hana pajoh makanan. Sidroe tok hana pajoh. Ureueng saleh meulumpoe nyan geupeurapat droe ngon ureueng hana pajoh makanan. Geutanyong, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam," kheun Teungku nyan. "Teungku, lôn kalon that hana pajoh makanan nyan?" "Nyoe." "Man ureueng-ureueng jih pajoh makanan agoe." "Ureueng-ureueng jih ata aneuk kirém." "Man droeneuh hana aneuk?" "Na aneuk, teutapi hana jikirém sapeue. Aneuk lôn buta huruf. Hana jiteupeue sapeue. Lôn teulat that, aneuk ramé, tapi hana jikirém sapeue keu lôn." "Man droeneuh uroe deuk-deuk inoe, deuk-deuk lé inoe. Man watèe neukalon ureueng jih hana ibi keu droeneuh piôh." "Ha, bèk takheun ibi, mi taba han. Taba inoe han sép, keu lagèe bung leuek deh, leubeh ibi." Preuet lé jeuet. Preuet lé jeuet, teungoh meulumpoe lagèe sot. Keu hana pajoh makanan. Hana pajoh makanan. Geutanyong ijak, "Teungku, hana pajoh makanan?" "Hana." "Man Teungku pat gampông?" "Lôn Tanthe." Bèk lé peugah droe, lôn beungèh droe. "Man na aneuk Teungku?" "Na." "Man, peue buet aneuk Teungku?" "Di muka martabak, simpang Keumangan." "Aneuk inong Teungku, aneuk agam?" "Aneuk agam." "Soe nan?" Geupeugah treuk. Ka geupeugah. Pulan bin Pulan. Preuet lé jeuet. Teungoh meulumpoe lagèe nyan lom. Geukheun lé ureueng nyang hana pajoh makanan. "Man, Teungku, Teungku jak bak aneuk lôn, jak peugah lôn inong meukaran." Beudôh ureueng saleh nyan geujak bak jih. Simpang Keumangan inan, teungoh kawan-kawan tambah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe nan Pulan bin Pulan," tapeugah jih. "Nyoe mata ureueng chik." Hana lé ka meuninggai. "Pat teumiyueb?" "Bak kuburan jih." Paih tiok kuburan nyang meulumpoe. Kuburan jih. "Man peue man Teungku?" "Ureueng chik gata meukarat. Ureueng chik gata deuek, hana sapeue na, peue pajoh. Trép dah ka deuek. Imoe adak nyan. Gata peue hantom bagi sapeue?" "Hana lôn bi. Hai lôn bi, han jeuet lôn peubuet, hana peugah lé awak nyoe pih han trok." Ya, beutôi, beutôi na. Lalu dia dengar orang muka sampai lôn ni, apa kan, han jeuet lôn kheun dia, han trok. Maka itu setengah roh aja. Bukan? Kon meunan, bèk ka deungoe lé haba si kapluk nyan. Ureueng chik gata meukarat, tabantu bacut. Peue teuma tabantu? Tabaca Quran mantong, taniet pahala keu ureueng chik. Itôb keudè-keudè, geupang rumoh, jak rumoh, jak beuet. Jak beuet, jak baca Quran, iniet keu ureueng chik jih. Malam meulumpoe lom Teungku malém nyoe, meulumpoe lom. Ban geu bandum pajoh makanan. Le geuhnyan ngon gob. Le geuhnyan. Lagèe na padub boh meuko, na boh meuko tok. Geujak tanyong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe Teungku, nyang hana sapeue na barô?" "Nyoe, nyoe, nyoe Teungku." "Man nyoe, pane le that rasa?" "Oh, nyoe lôn ata. Aneuk miet kirém, aneuk miet nyang muka martabak simpang Keumangan." Taeu ureueng jih, tabak jak beuet, jak beuet. Ganggu-ganggu. Nyan mi. Ureueng chik nyan meukarat. "Man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama dakhalal bahra bila safinah." Sibarang gasoe tamong kubu deungon hana peubeukalan nyang meumadai, maka lagèe itiek droe lam laôt deungon hana pakék peurahô. Ureueng chik nyan meukarat nyang ka hana lé. Mak tanyoe meukarat nyang ka hana lé. "Al-maitu fil qabri kal ghariqil maut." Manyét lam kubu lagèe ureueng karam lam laôt. "Intadhara da'wata min ibnih au akhih au syarikin lah." Sabe-sabe ureuëng nyang ka maté geupreh trok bantuan dari aneuëknya, dari saudaranya, dari rekan-rekannya. Sabe geupreh. Di uroe meuranggoe, teuma hana tadeungoe. Pakon? Tanyoe han sanggob tadeungoe suara ureuëng ka hana lé. Maka, peue nyang geutanyoe peubuet keubajikan, takasat keu ureuëng syiek tanyoe nyang ka hana lé. Meuseudeukah keu meuseujid, "Ya Allah, neupeutrok ya Allah pahala seudeukah nyoe keu ureuëng syiek nyang ka hana lé." Geutanyoe meuseu tapeugét maulud, "Neupeutrok ya Allah pahala maulud nyoe keu ureuëng syiek lôn nyang ka hana lé." Peue-peue nyang geutanyoe peubuet keubajikan, geutanyoe kasat keu ureuëng syiek tanyoe nyang ka hana lé, keu aneuëk tanyoe nyang ka hana lé, keu suami tanyoe nyang ka hana lé, keu syedara tanyoe nyang ka hana lé. Insya Allah, ureuëng syiek tanyoe, syedara tanyoe nyang ka meukarat di alam barzakh, insya Allah akan na keuringanan deungon sabab peurtolongan geutanyoe ureuëng nyang udeb. Bék neupatéh-patéh, han trok, bandum peutrok lé Allah. Maka, meunyoe peureulée aneuëk beulagée nyan, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu," apabila geutanyoe maté, putus segala amalnya. "Illa min salasin," kecuali tiga perkara nyang han putus. "Sadaqatin jariyatin," meuseujid nyoe na hareuta geutanyoe, beuféh-féh ilée keudeh. Dayah nyoe na hareuta geutanyoe, beuféh-féh ilée keu geutanyoe nyang ka hana lé. Nyang keudua, "Ilmun yuntafa'u bihi," ilmu nyang beumanfaat tabi keu gob. Geutanyoe hana lé ka meuninggai, beuféh-féh. Nyang keulhée, "Waladun salihun yad'u lahu," aneuëk nyang saleh nyang meudoa keu geutanyoe di saat geutanyoe ka meuhadap Allah Subhanahu wa Taala. Aneuëk geutanyoe barô saleh, beutatem peutamong lam pabrik saleh. Lagée likot, bék peutamong lam pabrik padé, lam pabrik saleh, lagée likot dan bak teumpat-teumpat laén. Mudah-mudahan geutanyoe banmandum geupeutrok lé Allah peue nyang geutanyoe cita-citakan, antara laén ureuëng nyang bantu geutanyoe di saat geutanyoe meuhadap Allah Subhanahu wa Taala. "Wa ufawwidhu amri ilallah." Segala urusan geutanyoe serahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. "Innallaha basirun bil ibad." Sesungguhnya Allah yang Maha Melihat dan Maha Mendengar dengan segala permohonan dan permintaan hamba-Nya. Angkat tangan. Doa. Doa lé. Ad-du'a silahul mu'minin. Doa nyoe senjata ureuëng beriman. Peue haba lé doa? Beutôi lom dan cetok beutôi lom. Ad-du'a silahul mu'minin. Doa senjata ureuëng beriman. Geutanyoe ureuëng beriman na saboh senjata nyang hana dimiliki lé musoh geutanyoe kafé. Kafé hana jimeudoa. Tanyoe jeuet doa. Teuma rasa-rasa jih, pakon doa tanyoe lagée hana geuteurimong lé Allah. Syarat dan rukun nyang hana sép. Meunyoe syarat dan rukun sép, pasti doa tanyoe geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Ad-du'a yarfa'ul bala. Doa nyoe itulak bala. Ad-du'a yutawwilul umur. Doa nyoe dipeupanyang umur. Peue nyang geutanyoe inginkan, meudoa bak Allah, leubeh-leubeh di malam-malam sunyi, bertahajud kepada Allah. Alèh gerak jaroe, leubeh-leubeh geutanyoe inong. Doa ureuëng inong leubeh cepat geuteurimong lé Allah. Pakon? Karena geutanyoe hamba laén. Ureuëng agam hana teurimong laju, karena kreh troe. Tiang hamba laén. Atau geuhnyan kheun tanyoe amin. Nyan meunyoe suami teuh carông biôh. Geuhnyan kheun, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Amin. Nyan ka cukup akhé rumoh. Cukup akhé kan? Tanyoe kheun, ureuëng inong amin. Tiga-tiga takheun keudroe teuh, "Allahumma a'tini zaujatan jadidatan hasanatan." Amin. Peue arti jih? "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh laén saboh teuk." Nyan bahasa Arab. Ureuëng inong nyoe meunyoe hanjeuet bahasa Arab, lam salah ipeungeut lé awak agam itulah lôn. Ka amin. Bék ngon bahasa Indonesia, jitrom lé likot. Bahasa Arab tu, "Allahumma a'tini zaujatan jadidatan salihatan." Ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, peurumoh laén saboh teuk, nyang jroh, nyang kaya. Meunan lah, itu lé ureuëng inong tuha. Amin. Neuteurimong, ya Allah. Minggu keu kana? Soe salah? Soe salah, jih, soe salah? Tanyoe salah, kana tanyoe bangai. Maka tajak beuet, majelis taklim jak beuet, bék peungeut lé ureuëng nyoe. Meunyoe droeneuh hana jak beuet, keunong peungeut nanti kamoe salah. Maka tajak beuet, majelis taklim tajak beuet, jak bak teungku. Ka hanjeuet teuh sigoe jak beuet 1000 rakaat seumayang Sunnah. Nyang muda-muda jak peugöt. Peugöt majlis taklim lam seumeujid. Inoe seumeujid peugöt. Majlis taklim aneuk muda. Beumeusemangat tanyoe. Ya, nyoe bunan majlis taklim aneuk muda. Minggu nyoe, nyoe teumeubeuet. Minggu keue laén lom teumeubeuet. Meusti meunan ataupun teungku-teungku soe. Nyan barô aneuk muda. Bèk aneuk muda bak keudè kupi keudeh. Watèe malam cok HP saboh, tren, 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 tren. Nyan peue aneuk muda nyan, aneuk muda reuloh agama. Tanyoe seumayang bidang, as-salatu imaduddin. Peuduek dakwah untuk tacok iktibar. Bèk peuduek dakwah, angat bèk payah seumayang. Nyan teumeureuka deungon Nabi. Uroe akhirat, han geubantu lé Nabi. Meunyoe meudiyeueng tanyoe keu Nabi, geutrom sigoe teuk. Maka seumayang, as-salatu imaduddin, seumayang nyoe tiang agama. Ureueng nyang tem seumayang, ka ijaga agama. Ureueng han tem seumayang, ka ireuloh agama. Contoh, nyoe ureueng seumayang. Nyoe ie, keuneuk tueng seumayang. Nyoe kaméng. Nyoe ureueng hana seumayang. Ureueng hana seumayang meunyoe hana tabi nyoe maté. Kaméng meunyoe hana tabi ie nyoe maté. Ureueng nyoe meunyoe hana geucok ie nyang geutem seumayang, hana geutem seumayang. Nyoe kiban geucok tindakan lé Allah. Ie jok kaméng. Ureueng keuneuk seumayang tayamom. Ureueng hana seumayang karab maté, boh babah kireuh inan. Hana yum, sibrok-brok manusia, manusia nyang hana seumayang. Maka jikôt reuga droeneuh, rumoh droeneuh na seumayang. Antée meuteumé meulintée ka Abraham utang seumayang. Sie leumo lom preh bui teugok nyan. Nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah, aneuk muda lakée meu'ah. Kon keudroe, droe mandum ureueng aulia Allah ni. Nyan droe, tanyoe seumayang, aneuk tanyoe seumayang, tajak beuet Samalanga 8 thon. Adoe jak beuet keudeh Samalanga 8 thon. Bandum ureueng ibadat lam rumoh, meuteumé meulintée aneuk teuh nyang ka lheueh tapeubeuet 8 thon. Abraham tan seumayang. Sie leumo preh bui teugok nyan. Peugah peulamin bak raya, peugah bak ureueng, "Teungku meulangkah rumoh singoh, na troh bui teugok saboh." Mangkon cukôp gura-gura teurimong meulintée aneuk droeneuh. Nyan éh lam rumoh droe, cerita biôh. Nyoe hana glah-glah lé lam rumoh. Nyoe cerita biôh lé, cerita biôh tu. Nabi Isa bak saboh uroe geujak bak saboh gampông geulewat. Geukalon gampông nyan cukôp luar biasa boh kayèe, meugantung-gantung boh kayèe. Hayeue that, cit that-that hayeue. Sehingga geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lôn lewat gampông Rosa saboh, ada gampông nyan boh kayèe cukôp hayeue. Padé uma, kiban ya Allah awak gampông nyan pakon lagèe nyan?" That-that Isa awak gampông nyan. Hana meusidroe nyang hana seumaté, bandum seumaté. Oh, kheun Nabi Isa. Lhèe thon teuk jak lom. Geulewat gampông thon, ka hanco. Abu, ka hanco. Bak kayèe maté. Ureueng ka paké keudroe-droe. Tanyoe meunyoe ka diek ka paké ngon. Nyan paké kiban. Meunyoe pruet deuk, nyan ka brôk ka pruet teubiet. Neuboh ureueng deuk-deuk, ileumèe tan. Ureueng nyan deuk, gasien. Nyan ureueng kaya hayeue. Walaupun lam larueng tabi jak trok, ngon jak seumeujid, tapi akai teutap brôk. Jadi hanco gampông, hanco, phak. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe gampông jameun, nyoe ka Allah. Man barô lhèe thon pakon meunoe, ya Allah, peue salah?" Na salah Isa. Bandum na salah. Man peue salah? Bak saboh uroe, na ureueng aséng, ureueng hana meunèe. Ureueng gampông tan teudepan, dikoh gampông nyan. Sigohlom ikoh gampông nyan, itreun lam krueng. Di sampéng gampông nyan na krueng. Itreun lam krueng manong. Óh watèe manong, hana ijalab jih. Hana ijalab, ijak aju. Sehingga ie nyang na bak tuboh jih rhot. Rhot lam gampông nyan. Gara-gara ie nyang na bak tuboh ureueng nyan rhot lam gampông ureueng nyan, maka binasalah gampông nyan. Man pakon ya Allah, soe ureueng nyan sampai brôk that lagèe nyan? Tarikus shalah, ureueng hana seumayang. Gampông bisa hanco gara-gara dilewati lé ureueng hana seumayang. Apalagi rumoh tanyoe Teungku, tajak peutamong ureueng hana seumayang. Habéh nyan Teungku. Rumoh tanyoe tajok aneuk teuh keu bui seugut. Nyan idroe ingat nyan, bèk neutem meukawen ngon hana seumayang, bèk neutem. Idroeneuh meunyoe neutem meukawen ngon ureueng hana seumayang, imè beureunoh nyan likot bui duek. Nyan na meuteui beudôk sampéng. Nyan jeuet neukheun. Kiban bui ureueng nyoe tajak. Hana yum, dayah hana seumayang. Hana tayum. Nyan, nyoe keuneuk peugah. Nyoe kan? Maka bèk peukawen aneuk ngon ureueng hana seumayang. Meunyoe na seumayang, peumeutem paneng jih. Na keudroe rezeki nyang geubri Allah. Asai ka paih ibadat, rezeki paih. Meunyo hana paih ibadat, rezeki hana paih. Nyan ingat keu ulôn. Bèk neujok, bèk neujok keu beusugoe nyan. Kan udép nyan. Nyoe bak droe sapeue hana keunong, tapi hana ka rayeuk, ka neujok keu binatang nyan. Nyan jih lagèe nyan, sayang kan. Na deungoe mi? Maka oleh karena demikian, ka jeuet inoe bèk lé tasambong, ulôn di cukup ék ka. Terima kasih ateueh kepercayaan teungku-teungku nyang na sinoe keu lôn bak malam nyoe. Dan mohon maaf sekiranya na kesalahan-kesalahan dalam penyampaian nasihat ulôn tuan bak malam nyoe. Inoe ka jeuet lam doa.